Lord, give us wisdom oc. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh. James chapter 1, verse 5 to 8 oc. Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc taux da'betv yiemc. James chapter 1, verse 5 to 8 oc. Lord, give us wisdom. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh. Sorng mbuo buatc nzengc mbuo doqc oc, mbuo mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic wuov PowerPoint duqv mi'aqv. Maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv oc. James chapter 1, verse 5 to 8. Ninh hnangv nor gorngv oc, But if any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all generously and without reproach, and it will be given to him. But he must ask in faith without any doubting. For the one who doubts is like a surf of the sea, driven and tossed by the wind. For that man ought not to expect that he will receive anything from the Lord, being a double-minded man, unstable in all his ways. Yaagorpc Sou da'yietv zaang da'hmz yiemc taux da'betv yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh maiv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix bun aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv jangv haic, oix bun zuangx mienh yaac maiv hemx. Mbuo mienh nyei waac gorngv yaac maiv hemx maaih leiz gorngv Tin-Hungh mv dorh mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz, fai gorngv ih zanc mbuo mv zieqv duqv ninh en zingh nyei daaih zoux cih cunx ndorqc. Liuz mv ceix bun mbuo ninh nyei cong-mengh nyei eix leiz hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo, ninh ceix fai mv ceix fai ceix naaiv nzauh jienv mbuo zoux dorngc mbuo duqv cong-mengh daaih, mv zeiz hnangv nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv gorngv yaac mv hemx eix leiz hnangv nor. Mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hungh huotv. Weic zuqc haaix dauh hungh huotv nyei mienh oc, fai gorngv hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc, mietc mingh mietc daaih nor, wuov dauh maiv zuqc hnamv Ziouv oix bun haaix nyungc ninh, weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh oc. Ziouv aah, tov meih bun yie mbuo maaih cong-mengh. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv haaix dauh cong-mengh maiv gaux, yie mbuo mouz laanh mienh naaiv cong-mengh mv gaux. Yie mbuo qiemx zuqc tov meih, qiemx zuqc meih bun yie mbuo maaih cong-mengh. Mv baac gauh jienv jiex, Zaangc Diex, yie mbuo tov meih tipv bun yie mbuo maaih sienx fim, bun yie mbuo haih sienx meih, haih bungx hnyouv meih, haih muangx meih waac, haih ei meih waac. Mv daan kungx haiz taux meih waac, hiuv meih waac hnangv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, fih hnangv nyei ih ndorm tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih maaih gorngv nyei waac yiem Ziouv daaih. Zaangc Diex, haih porv mengh daaih, mv daan hnangv, bun muangx nyei mienh haih maaih Ziouv nyei cong-mengh, bun ninh mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac. Ninh mbuo haiz liuz, ninh mbuo hoqc liuz, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Se gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo oc, se gorngv Tin-Hungh naaic gaax mbuo, meih mbuo oix yie ceix haaix nyungc bun mbuo? Mbuo oix yie ceix haaix nyungc bun mbuo, yie ziouc bun. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox mbuo nor, wuov nyungc nor meih mbuo oix tov haaix nyungc? Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor naaic taux mbuo nor, mbuo oix yie bun haaix nyungc mbuo? Mbuo gunv tov oix bun haaix nyungc yie bun mbuo. Yie sienx gorngv Tin-Hungh deix baav mv hnangv nor naaic taux mbuo. Mv baac yaac fih hnangv oc, deix baav mbuo ganh zungv haih bungx hnyouv mbuo ganh oc, gorngv bun Tin-Hungh hnangv nor naaic taux mbuo. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou oc, Tin-Hungh mbuox dauh mienh, ninh mbuo heuc Saa^lo^morn oc. Tin-Hungh mbuox ninh, Tin-Hungh naaic gaax ninh, meih oix yie bun haaix nyungc meih gunv tov. Meih oix yie bun haaix nyungc meih baac meih gunv tov, meih tov yie ziouc bun aqv. Naaiv yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou oc, da'faam zaang, da'faam yiemc taux 15 yiemc, Da'nyeic Zunh Doic Douh da'yietv zaang da'yietv yiemc taux 13 yiemc. Yiem naaiv deix i norm dorngx nyei Ging-Sou oc, mbuo buatc duqv cing nyei, yie nzutv zunv daaih gorngv oc. Liuz Saa^lo^morn Hungh oc, ninh zoux hungh mi'aqv. Liuz Saa^lo^morn ninh fongc horc oc, dongh muonz naaic ninh, dongh hnoi naaic ninh dorh mingh fongc horc 1000 dauh saeng-kuv. Ninh an jienv wuov ziec dorh gu'nguaaic buov ziec bun Tin-Hungh, 1000 dauh saeng-kuv. Liuz muonz ninh bueix jienv njormh oc, liuz Tin-Hungh oc, dongh wuov muonz naaic Tin-Hungh hinc cuotv daaih bun Saa^lo^morn buatc, yaac gorngv mbuox ninh. Tin-Hungh oc, hinc cuotv daaih gorngv mbuox ninh oc, ninh gorngv, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, meih oix yie ceix haaix nyungc bun meih? Gunv tov aqv. Liuz wuov zuqc hnoi Saa^lo^morn gorngv oc, tov bun yie maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang dorh naaiv deix mienh, weic zuqc haaix dauh haih gunv duqv meih nyei naaiv deix baeqc fingx ndongc naaiv camv? Ninh gorngv, yie zoux hungh oc, mv deix baeqc fingx ndongc naaiv camv. Tin-Hungh gorngv, meih oix nongc haaix nyungc yie bun nzengc aqv, weic zuqc ninh maaih caux Tin-Hungh jiu tong oc. Liuz oix nongc haaix nyungc duqv nzengc. Ninh gorngv oc, yie tov bun meih, bun yie maaih cong-mengh, bun yie maaih wuonh zaang, bun yie haih zoux meih nyei gong, haih goux meih nyei baeqc fingx. Liuz Tin-Hungh ninh hnangv nor dau oc, Tin-Hungh ninh hnangv nor dau, Tin-Hungh dau Saa^lo^morn, ninh gorngv, weic zuqc meih maiv maaih naaiv nyungc hnyouv. Maaih haaix nyungc hnyouv? Maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh, maaih hnyouv ei Tin-Hungh, maaih hnyouv muangx Tin-Hungh, maaih hnyouv ziec Tin-Hungh, maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Ninh gorngv weic zuqc meih maaih naaiv nyungc hnyouv yaac maiv tov zinh zoih, Maiv tov bun meih butv zoih fai bun meih duqv maaih mengh dauh hlo, yaac maiv bun, meih mv tov bun meih nyei win-wangv zuqc daic, yaac mv tov oc siouc nyuonh ndaauv. Kungx tov cong-mengh caux wuonh zaang weic gunv yie nyei baeqc fingx. Naaiv Tin-Hungh nyei baeqc fingx oc, dongh yie bun meih zoux hungh nyei baeqc fingx. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, meih oix longc haaix nyungc duqv nzengc? Tin-Hungh mbuox Solomon hnangv nor gorngv oc. Solomon gorngv, yie tov Ziouv bun yie maaih cong-mengh caux wuonh zaang, bun yie haih zoux meih gong, goux meih baeqc fingx, weic zuqc mv deix baeqc fingx naaiv camv haic. Tin-Hungh gorngv, meih mv tov zinh nyaanh nyei jauv, meih mv tov butv zoih nyei jauv, meih mv tov siouc nyuonh ndaauv nyei jauv, meih mv tov bun meih win-wangv zuqc daic nyei jauv, meih kungx tov maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, weic zuqc meih haih gunv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh naaiv mienh Tin-Hungh bun meih gunv nyei. Weic naaiv ninh gorngv, yie mv daan bun meih maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh, bun meih maaih butv zoih. Ninh gorngv yiem naaic daaih taux ih gitv lungh ndiev oc, haaix dauh gorngv taux butv zoih jauv maiv haaix dauh ndongc Solomon. Gorngv taux maaih cong-mengh maaih wuonh zaang jauv maiv haaix dauh ndongc Solomon. Ih zanc mbuo buatc ninh fiev nyei jauv oc, mbuo doqc taux mbuo zuqc taux mv mengh baeqc. Ninh zoux nyei sic mbuo mangc taux mienh wetv cuotv daaih jauv, mbuo mbuoqc horngh gorngv ninh zoux nyei jauv oc nyungc-nyungc. Solomon ninh gorngv, tov bun yie maaih cong-mengh maaih wuonh zaang. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax cong-mengh caux wuonh zaang naaic haaix nyungc oc? Cong-mengh caux wuonh zaang naaic haaix nyungc? Tin-Hungh bun nyei cong-mengh caux wuonh zaang naaic, mv daan gorngv tengx duqv mbuo nyei sin, tengx duqv mbuo nyei hnyouv, tengx duqv mbuo lingh wuonh. Naaiv hnangv nor, mv baac tengx ziex nyungc nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux Tin-Hungh nyei cong-mengh se haaix nyungc fai Tin-Hungh wuonh zaang hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Sou 2 zaang 6 ninh gorngv, weic zuqc Ziouv ceix cong-mengh bun mienh. Ninh nyei nzuih gorngv nyei waac maaih wuonh zaang yaac bun mienh bieqc hnyouv. Cong-Mengh Sou 1 zaang 7 yiemc ninh gorngv, wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh hngongx mienh mangc piex cong-mengh caux njaaux nyei waac. Yopv nyei sou 28 zaang 28 yiemc hnangv gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox mienh, oix zuqc taaih Ziouv, naaiv se cong-mengh. Mbuo muangx longx oc. Cong-mengh se taaih Ziouv, yaac oix zuqc guangc orqv nyei sic, naaiv se wuonh zaang. Mbuo mangc taux hnangv nor, cong-mengh oix zuqc taaih Ziouv, wuonh zaang guangc orqv nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv gorngv Yopv oc, Job 28:28 oc, Yopv 28 zaang 28 yiemc. Zien cong-mengh naaic, mbuo taaih Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, a'hneiv Tin-Hungh, zien wuonh zaang naaic mbuo guangc zoux orqv nyei sic. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv naaic, Janx nyei waac gorngv accumulation of facts. Mbuo hiuv duqv nyei ga'naaiv naaic benx mbuo nyei knowledge naaic, naaic mv zeiz wisdom. Weic zuqc mbuo doqc sou, mbuo caauv ziex nyungc yiem mbuo nyei nqorngv-famv camv gorx, mbuo hiuv duqv ziex nyungc nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo mv ei jienv zoux naaic, tengx mv duqv nyungc mbuo nyei. Naaiv daaih hnangv nor, mbuo zoux hnaangx nyei mienh, mbuo maaih ziex dauh mbuo zoux la'hnaangx kuv gorx, zoux daaih ndui-ndui an jienv ndau mv baac mv nyanc yaac tengx mv duqv nyungc meih. M'daaih hnangv mbuo mingh taux ndie-sai biauv, ndie-sai bun ziex nyungc ndie daaih, mv nyungc baengc nyanc mv nyungc ndie, mv nyungc baengc nyanc mv nyungc ndie, maaih ndie buangv nzengc an jienv mbuo biauv, mv baac mbuo mv ei jienv nyanc yaac tengx mv duqv mbuo. Maaih ndui-ndui mv baac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, cong-mengh naaic taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, wuonh zaang naaic guangc nqoi orqv nyei jauv, muangx Tin-Hungh waac hnangv nor. Ninh gorngv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac naaic benx cong-mengh nyei jauv. Zien wuonh zaang naaic guangc nqoi mbuo zoux orqv nyei sic, simv nqoi zoux orqv nyei jauv. Se gorngv mbuo kungx hoqc taux Tin-Hungh heuc mbuo gorngv zoux Tin-Hungh mienh hnangv jang mbuo baaux nzung nor, zoux Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zoux cing-nzengc, njaaux taux mbuo hnangv nor. Mv baac mbuo hoqc taux ziex nyungc nyei, mv baac mbuo daaih zoux hungx jienv wuov bung jauv mingh. Naaic mv zeiz oc, naaic mv zeiz cong-mengh jauv, wuonh zaang nyei jauv. Ging-Sou njaaux taux naaic hnangv nor, mbuo haih hiuv duqv camv nyei yiem mbuo nyei nqorngv-famv, mv baac mbuo mv zoux ei jienv naaic tengx duqv nyungc mbuo. Singx Nzung Sou 111 zaang 10 yiemc gorngv, taaih Ziouv nyei gorn bun mienh maaih cong-mengh. Da'faanh ei jienv ninh nyei lingc wuov deix mienh mengh baeqc longx. Taaih Tin-Hungh nyei, taaih Tin-Hungh benx cong-mengh nyei gorn oc. Ninh gorngv taux Cong-Mengh Sou 9 zaang 10 yiemc gorngv, cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh zieqv duqv cing-nzengc wuov dauh ziouc haih jaa mengh baeqc. Zieqv duqv Tin-Hungh jaa mengh baeqc oc. Naaiv ninh gorngv taux hnangv naaic, cong-mengh caux wuonh zaang naaic mbuo haih longc duqv horpc Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor nyei, cong-mengh caux wuonh zaang longc duqv horpc Tin-Hungh waac. Hnangv nor mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh waac, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, liuz mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, benx cong-mengh, benx wuonh zaang yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, cong-mengh se gorngv mbuo hiuv duqv ziex nyungc mv baac mv ei jienv zoux oc. Da'hnangv Yesu gorngv nor, hnangv Yaakopv gorngv nor, Yesu gorngv, oix zuqc ei jienv nyei waac zoux wuov deix se daaih duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Yaakopv gorngv hnangv mbuo gorngv nor, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux, sienx maiv lamh longc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, ei Ziouv nyei waac zoux benx longx haic nyei sic oc, benx cong-mengh, benx wuonh zaang. Ei Ziouv nyei waac naaic, souv wuonv nyei bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh njiec daaih naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic saax liuz oc, ziex nzunc. Ging-Sou ninh gorngv yiem tin-dorngh, yiem naaiv mbuo mangc taux, ih zanc naaiv mbuo buatc taux wetv kuotv nyei dorngx oc, ninh mbuo heuc archaeologist. Wetv kuotv naaic ninh mbuo mingh wetv taux loz-hnoi nyei ga'naaiv yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Nyungc-nyungc yiem jiez gorn ninh mbuo wetv taux ih zanc naaic mv maaih nyungc wetv daaih naaic haih doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv mv norm saengv hnangv nor, mv norm guoqv hnangv nor, ninh mbuo wetv daaih zaih dangh nziouv zanc daaih buatc naaic cuotv daaih hnangv nor. Mv maaih nyungc wetv cuotv daaih doix-dekc. Ih zanc mbuo zorqv mbuo mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung, mbuo ganh nyei m'zing haih duqv mangc taux. Weic naaiv mbuo gorngv haaix zanc mbuo jiu-baang maaih mienh mingh taux naaic, mingh mangc naaic, mbuo oix mingh naaic, mbuo haih caux jienv ninh mbuo mingh mangc nyei. Mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc taux. Ninh mbuo gorngv taux Gaa^li^li Koiv, mbuo haih duqv bieqc jienv nzangv yiem wuov Gaa^li^li Koiv. Ninh mbuo gorngv taux Jor^ndaen Ndaaih, mbuo haih mingh taux Jor^ndaen Ndaaih. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv nyei, mv zeiz gorngv mbuo haiz taux mbuo gorngv taux yiem go hnangv. Ging-Sou waac hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo hiuv duqv taux liuz hnangv nor, mbuo hoqc taux buo nyungc jauv ih ndorm. Da'yietv oc, haaix dauh bun cong-mengh. Mbuo hoqc taux oc, bun cong-mengh nyei Ziouv. Liuz mbuo hoqc taux zipv cong-mengh nyei mienh. Liuz mbuo hoqc taux da'faam nyungc oc, duqv zipv cong-mengh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mv deix buo nyungc mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux the giver of wisdom, bun cong-mengh nyei Ziouv oc. Cong-mengh caux wuonh zaang nyei gorn naaic se Tin-Hungh oc. Tin-Hungh naaic se benx cong-mengh wuonh zaang nyei gorn, weic zuqc nyungc-nyungc yiem ninh daaih. Mbuo baamh mienh aah, mbuo hiuv mv toux aqv, hiuv duqv mv dienv hnangv longc mbuo nyei nqorngv-famv naaic. Mbuo buatc taux lungh ndiev ninh mbuo longc nzengc ninh mbuo nyei maengc. Ih hnangv ih muonz mbuo mangc taux nor, mingh taux ndiev mbuo mangc taux faang naang ih muonz oc, mbuo longc ninh mbuo maengc zaah yietc seix mienh zaah taux gu'nguaaic lungh oc. Heix haaix nyei jauv zaah yietc seix mv baac zaah mv toux yietc dangh. Yietc seix mienh zaah taux baamh mienh nyei sin oc, mv baac zaah mv toux yietc dangh. Nyungc baav yiem mbuo sin naaic ninh mbuo zungv mv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh mbuo zoux nyei gong naaic. Zaah taux ziex nyungc nyei jauv oc, ninh mbuo ziangh seix mienh zaah, ziex doic mienh zaah, zaah zungv mv mengh baeqc, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih gengh mbuoqc horngh haic. Weic naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv cong-mengh caux wuonh zaang nyei gorn se Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou 2 zaang 3 yiemc gorngv, Tin-Hungh jaaix nyei cong-mengh caux hnyouv zoih yaac gem jienv yiem Giduc gu'nyuoz. Weic naaiv Yesu Giduc naaic benx cong-mengh nyei gorn oc, benx cong-mengh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh njaaux nyei waac naaic benx yungz maengc nyei nyanc hopv oc bun taux mbuo. Kungx Tin-Hungh hnangv oc bun cong-mengh caux wuonh zaang. Cong-mengh caux wuonh zaang naaic yiem ninh daaih. Baamh mienh naaic mv haih la'guaih haih maaih daaih oc. Mbuo hnamv duqv zuqc nyei mv baac mbuo mangc oc, mbuo nyei naaic, Janx nyei waac gorngv, se gorngv mbuo baamh mienh maaih nyei cong-mengh caux wuonh zaang naaic, yietc fingx caux yietc fingx naaic mv fih hnangv. Yietc guanh caux yietc guanh mienh naaic mv fih hnangv. Haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc yietc fingx caux yietc fingx naaic mv fih hnangv. Mv baac kungx Tin-Hungh hnangv, ninh nyei waac kungx Tin-Hungh ganh hnangv oc, weic zuqc nyungc-nyungc yiem ninh daaih. Se gorngv cong-mengh yiem ninh daaih, zuqc nyei jauv yiem ninh daaih, nyungc-nyungc daaih yiem ninh daaih. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh maiv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix bun meih mbuo. Yaagorpc Sou 1 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Cong-Mengh Sou 2 zaang 6 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Ziouv ceix cong-mengh bun mienh, ninh nyei nzuih gorngv nyei waac maaih wuonh zaang yaac bun mienh bieqc hnyouv. Ninh gorngv Tin-Hungh naaic ceix cong-mengh bun mienh, ninh nyei nzuih naaic gorngv waac naaic maaih wuonh zaang. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh, sou naaic mienh fiev daaih mbuo doqc naaic maaih doix-dekc nyei. Mv dauh caux mv dauh gorngv naaic doix-dekc nzengc oc. Mv baac Ging-Sou naaic se gorngv meih gengh zaah longx nyei oc, mv deix 66 buonv, nongc 1500 hnyangx nyei ziangh hoc, 40 lengh dauh mienh fiev daaih nyei ziangh hoc, 1500 nyei hnyangx nyei ziangh hoc naaic, mbu'ndongx ziangh hoc naaic nongc naaic fiev daaih naaic oc. Se gorngv meih gengh doqc longx nyei, doqc mengh baeqc nyei, toux nyei taux naaic oc, mv maaih doix-dekc nyei jauv. Se gorngv meih goiv doqc yiemc naaiv, doqc yiemc naaiv nor, buatc haaix jangx mv yiemc gorngv naaiv, mv yiemc gorngv naaiv, mv baac se gorngv meih doqc toux Ging-Sou nyei eix leiz oc, meih dorh daaih mangc naaic, Ging-Sou naaic ninh mv maaih doix-dekc nyei doic. Weic naaiv oc, weic zuqc Singx Lingh dorh mienh fiev daaih, Singx Lingh zoux nyei nyungc-nyungc cong-mengh naaic yiem ninh daaih. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux weic zuqc Ziouv ceix cong-mengh bun mienh, yiem ninh nzuih gorngv nyei waac naaic benx wuonh zaang oc, bun mienh haih bieqc hnyouv. Cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo bieqc hnyouv naaic mbuo mv haih bieqc oc. Ging-Sou nyei waac naaiv mbuo mangc taux se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic aqc duqv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc naaiv hungh hec nyei mbuo gorngv horpc zuqc naaiv sienx Tin-Hungh naaic longx gormx fungc aqv, ei Tin-Hungh nyei waac longx gormx fungc aqv. Zoux haaix nyungc mbuo mv oix ei Tin-Hungh waac? Zoux haaix nyungc mienh mv oix sienx Tin-Hungh waac? Weic zuqc da'yietv oc, mienv dangv jienv mbuo m'zing oc, mienv naaic ninh oix yuoqc mbuo mingh dorv deic nyuoqc yietc nyungc. Mv baac weic zuqc mbuo mv maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Jienv nyei oc, Tin-Hungh naaic ninh zien cong-mengh caux wuonh zaang nyei gorn. Wuov nyungc oc, mbuo maaih cong-mengh, oix zuqc zipv, oix zuqc tov, oix zuqc maaih, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh waac naaic, mbuo maengc naaiv hnangv nor, nzunc nzunc yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo mangc taux nzunc nzunc yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv mbuo maaih sic, mbuo maaih jauv nyauv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo mangc taux nzunc nzunc naaic, nzunc nzunc mbuo mangc taux maaih nyungc mbuo zoux daaih oc, mv doix-diuc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc taux mv zeiz ih zanc zoux, jiex daaih zoux daaih, mbuo mangc taux nzunc nzunc hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mv gunv mbuo nyei maengc yiem naaiv orqv nyei baamh gen maaih sic nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaic sung nyei, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo mv zuqc koux hopv taux mbuo oc. Yaagorpc ninh gorngv oc, wuov nyungc cong-mengh naaic yiem ninh gorngv haaix nyungc cong-mengh oc. Naaiv mv zeiz gorngv hoqc taux hlang nyei. Mbuo buatc taux baamh gen maaih mienh hoqc taux PhD hnangv gorngv hoqc taux ndie-sai jauv oc. Mbuo buatc taux, yie buatc maaih dauh mienh ndie-sai ninh hiuv duqv nyungc-nyungc taux sin oc, ninh ganh zoux daaih hoic ninh sin. Yie mv bieqc hnyouv naaic oc. Ninh gorngv taux ninh hoqc taux sin nyei jauv, haaix nyungc waaic, haaix nyungc waaic tengx sin oc. Ninh njaaux mienh hnangv nor, ninh ganh aengx zoux naaic liuz hoic ninh ganh sin, zuqc baengc daaih. Naaiv bun mbuo mangc taux ziex nyungc nyei Ging-Sou nyungc cong-mengh naaiv, mv zeiz gorngv mbuo hoqc taux baamh gen nyei jauv camv nyei liuz nor daaih mbuo maaih cong-mengh oc. Corc mbuo hoqc taux mv deix camv nyei mv baac mbuo zoux mv ei hnangv yie gorngv taux nor, naaic hoic taux mbuo ganh nyei maengc hnangv. Mv nyungc cong-mengh naaiv Ging-Sou gorngv naaic yiem Yaagorpc Sou 3 zaang 17 yiemc ninh gorngv, yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh da'yietv se cing-nzengc nyei. Tin-Hungh nyei cong-mengh naaic zoux cing-nzengc nyei jauv oc. Da'yietv cing-nzengc nyei, yaac baengh orn nyei, suonc nyei, hec duqv gorngv nyei. Naaiv nyungc cong-mengh bun laanh korv-lienh laanh, yaac kungx zoux cuotv kuv sic hnangv. Maiv mangc faix haaix dauh, yaac maiv maaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei sic. Mv nyungc cong-mengh hnangv nor mbuo buatc taux oc. Maaih nyungc cong-mengh nyei mienh oc, maaih Tin-Hungh bun daaih cong-mengh nyei mienh mbuo buatc taux ninh mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Ninh mbuo maaih oc, haaix nyungc oc, cing-nzengc nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei jauv. Ninh mbuo maaih baengh orn nyei sic, mv gunv gorngv ga'nyiec haaix nyungc cuotv daaih, maaih baengh orn nyei sic. Ninh mbuo maaih suonc nyei jauv yiem ninh mbuo maengc, maaih hec duqv gorngv nyei jauv oc. Ninh mbuo naaic, sorng mbuo gorngv ei Tin-Hungh naaic hec duqv gorngv gorqv, mbuo mv zuqc nzauh taux. Yie gorngv oc, a'jang ninh gorngv taux gorngv, sorng mbuo gorngv zien leiz naaic mbuo mv zuqc nzauh, gorngv-baeqc nor mbuo nzauh hnangv oc. A'jang mbuo doqc taux wuov oc, Tin-Hungh nyei cong-mengh naaic hnangv nor. Sorng mbuo gorngv Tin-Hungh waac naaic, sorng mbuo gorngv zien nor, caux dauh mienh gorngv yaac zien, caux dauh mienh gorngv zien, caux dauh mienh gorngv zien hungh hec oc. Gorngv-baeqc nduov dauh nor, dangh mbuo zuqc jangx jienv mbuo gorngv nyei, caux dauh zuqc gorngv ganh nyungc, weic zuqc dangh mbuo nzauh jienv mbuo gorngv nyei mv doix-diuc aqv. Mv baac sorng mbuo gorngv zien naaic hungh hec nyei bun mbuo gorngv oc, mbuo hnangv nor gorngv caux dauh hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang oc, se gorngv haaix nyungc cuotv daaih mbuo ei jienv Ging-Sou zoux oc, haaix dauh fih hnangv nzengc. Nzuonx seix mbuo daaih buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv naaic zoux, nzuonx seix haaix buonc mienh mbuo zoux fih hnangv nyei. M'daaih hnangv ziemx wuom nyei leiz oc. Ziemx wuom nyei jauv nor, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo haaix dauh hnangv nor gorngv, zoux haaix dauh daaih fih hnangv nzengc. Mv zeiz gorngv maaih dauh ganh nyungc, maaih dauh ganh nyungc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, Ging-Sou waac zoux mbuo nyei cih-cunx ndorqc. Naaic hnangv nor nyei, benx jiu-baang mienh, Ging-Sou waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux, fih hnangv nyei cih-cunx ndorqc oc. Mv maaih ganh nyungc bun taux ganh dauh. Hec duqv nyei, naaiv nyungc cong-mengh naaiv laanh korv-lienh laanh, laanh zoux nyei lo zoux kuv sic hnangv. Mbuo mv mangc faix haaix dauh. Naaiv Yaagorpc ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux mv daan hnangv, mv maaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei sic. Naaiv jienv nyei oc, Tin-Hungh ninh gorngv taux gorngv dongh mv nyungc cong-mengh naaiv yiem Tin-Hungh daaih. Aav dangh mbuo mangc taux baamh gen nyei cong-mengh caux mv nyungc naaiv se mv fih hnangv oc. Mv baac ih zanc hoc mbuo mangc taux dongh Tin-Hungh bun nyei cong-mengh. Ninh gorngv taaih fai gamh nziex Tin-Hungh naaic benx cong-mengh nyei gorn. A'jang mbuo hoqc taux ziex yiemc Ging-Sou gorngv taaih Tin-Hungh se mbuoqc ninh nyei waac, ei ninh nyei waac. Yopv nyei sou 28 zaang 28 yiemc yaac bun mbuo jangx jienv mouz laanh mienh, Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv mbuox mienh oc. Ninh gorngv oix zuqc taaih Ziouv, naaiv se cong-mengh, yaac oix zuqc guangc nqoi orqv sic, naaiv se wuonh zaang. Mbuo mv haih oc, gorngv taux gorngv mbuo maaih wuonh zaang maaih cong-mengh corc zoux jienv orqv nyei sic mingh. Hnangv mbuo baaux nzung dorh jang mbuo haiz taux nor cingx nzengc nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv taux oc, yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang mbuo ganh doqc oc nzuonx mingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ninh gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Baamz jienv zuiz mingh naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh daic weic mbuo nyei zuiz. Zeiz lorqc, mbuo maaih zuqc mbuo zoux dorngc nyei, mv baac mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv ninh gorngv se gorngv mbuo maaih cong-mengh oc, oix zuqc taaih Ziouv, naaiv se cong-mengh. Mbuo maaih wuonh zaang oix zuqc guangc nqoi orqv nyei sic. Gorngv seix zaangc sou ninh gorngv jienv 12 zaang 13 ninh gorngv oix zuqc gamh nziex taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei leiz zoux. Naaiv se yietc zungv baamh mienh oix zuqc zoux nyei buonc. Taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh naaic mouz laanh mienh zuqc zoux oc. Naaiv benx mbuo nyei buonc hnangv nor. Singx Nzung Sou 111 zaang 10 ninh gorngv taaih Ziouv nyei gorn bun mienh maaih cong-mengh. Da'faanh ei jienv ninh nyei lingc zoux wuov deix mienh mengh baeqc, oix zuqc yietc liuz ceng ninh. Cong-Mengh Sou 9 zaang 10 yiemc ninh gorngv cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Mienh zieqv duqv cing-nzengc wuov dauh ziouc jaa maaih mengh baeqc. Ziex yiemc, ziex yiemc, ziex yiemc nyei Cong-Mengh Sou ninh gorngv taux gorngv taaih Tin-Hungh naaic benx cong-mengh nyei gorn. Gamh nziex Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh benx gamh nziex nyei gorn, benx cong-mengh nyei gorn, benx wuonh zaang nyei gorn. Naaiv jienv nyei taaih Ziouv naaic njaaux mbuo maaih cong-mengh. Maaih leiz gorngv mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac daaih liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo yiem mbuo nyei maengc bun cing gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Liuz naaic Tin-Hungh nyei waac gorngv naaic benx cong-mengh nyei jauv, benx wuonh zaang nyei jauv. Zoux haaix nyungc oc, Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh bun duqv Tin-Hungh nyei waac bun maaih mienh guai nyei mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaic maaih cong-mengh nyei jauv fai bun taux mbuo. Corc mbuo hnangv nor mangc taux naaic hnangv nor nyei. Mbuo duqv hoqc hlang gorx, duqv kauv hoqc hlang gorx, mv baac mbuo mv zieqv Tin-Hungh, mbuo mv zipv Tin-Hungh, liuz setv mueiz bun mbuo ndortv deic nyuoqc naaic benx maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh nyei maengc fai? Mv zeiz oc. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv camv ndongc haaix, mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mbuoqc Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, nzuonx seix oc, mbuo nyei maengc naaic maaih norm ziangh hoc zuqc daic nyei. Liuz nzuonx seix mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, mv zuqc ndortv deic nyuoqc, naaic mv zeiz wuonh zaang cong-mengh nyei jauv fai oc? Zeiz nyei oc. Saa^lo^morn ninh tov Tin-Hungh, ninh gorngv, tov bun yie maaih wuonh zaang caux maaih cong-mengh oc. Tin-Hungh gorngv maaih nor haaix nyungc duqv nzengc tov. A'nyungc nor haaix nyungc duqv nzengc tov oc. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv nor, mbuo hnangv nor hnamv. Weic zuqc zorngv mbuo hnamv dorngc oc, mbuo mv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, mv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh mv naaic taux mbuo oc. Tin-Hungh maiv doic naaic taux mbuo lorqc. Mv zeiz gorngv ninh maiv doic naaic lorqc. Ninh mbuo naaic mbuo mv zic duqv duqv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor naaic taux mbuo nor gorngv, O, yie oix benx butv zoih jiex dauh mienh naaiv lungh ndiev. Yie oix benx guai jiex dauh mienh naaiv lungh ndiev weic zuqc bun mienh ceng, bun mienh taaih yie fai weic zuqc yie oix duqv nzengc nyungc-nyungc, weic zuqc yie oix hnangv nor sung nyei ziex doic mienh. Mbuo hnangv nor. Mv baac Saa^lo^morn ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv, Tov Ziouv bun yie maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie haih dorh meih nyei baeqc fingx, haih dorh mv deix baeqc fingx gan Tin-Hungh, haih fiev cong-mengh nyei waac daaih ih zanc bun mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz Tin-Hungh dongh ceix cong-mengh, ceix wuonh zaang dauh ziouc bun ninh maaih cong-mengh, bun ninh maaih wuonh zaang caux jienv nyungc-nyungc dongh ninh mv tov nyei. Ih zanc mbuo buatc oc, maaih ziex nzangc mienh ninh mbuo mangc taux Saa^lo^morn, ninh mbuo gorngv taux Saa^lo^morn nyei lungh ndiev deic-bung oc. Ninh gorngv yiem wuov deic-bung naaic, nyaanh baeqc naaic camv gorx hnangv la'bieiv nor, ninh mbuo deic-bung naaic. Ndongc naaic maaih nyaanh camv, hungh nyei jauv naaic hnangv nor. Bun mbuo Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux da'nyeic nyungc mbuo mangc taux zipv cong-mengh nyei mienh, the receiver of wisdom. Zipv cong-mengh nyei mienh oc, haaix dauh oc? Mbuo baamh mienh. Maaih sienx fim tov nyei mienh, da'yietv oc, maaih sienx fim tov nyei mienh haih zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh. Yaagorpc Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh maiv gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh. Oix zuqc tov Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac ziouc bun aqv. Mv baac bun hnangv nor, bun oix zuqc maaih sienx fim nyei. Mv zeiz gorngv yie tov lorqc mv baac deix baav Tin-Hungh mv tengx. Sienx fim naaic sienx dingc Tin-Hungh oc. Mv haih gorngv mbuo gorngv mbuo tov daaih baav duqv fai mv duqv. Mbuo yaac zuqc tov horpc Tin-Hungh. Haih tov duqv horpc Tin-Hungh naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo muangx taux ziex nzunc nyei mbuo nyei maengc naaiv, nzunc baav naaic mbuo mv hiuv duqv mienh buangh zuqc nyei sic. Mbuo tov Tin-Hungh nyei za'eix horpc nyei. Mv baac mbuo hnangv mbuo buatc nyei oc, se gorngv maaih dauh mienh mv longx oc, yiem mbuo dorngx, maaih haaix dauh mv oix bun ninh longx? Haaix dauh oix bun ninh longx hnangv oc? Wuov zuqc hnoi mbuo hnangv nor, mbuo naaic gaax Tin-Hungh, Ziouv aac, m'dauh mienh butv baengc naaic, ninh zoux haaix nyungc oc? Mbuo mv hiuv duqv. Wuov zuqc hnoi mbuo daux gaux tengx ninh nor, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo gorngv, O Ziouv aac, tov zorc ninh longx, bun ninh longx, bun ninh longx, bun ninh longx oc. Maaih haaix dauh mv oix bun ninh longx? Haaix dauh oix bun ninh longx? Mv baac naaic Tin-Hungh nyei za'eix fai oc? Mbuo hiuv duqv naaic gorngv Tin-Hungh za'eix. Nzunc baav naaic mienh buangh zuqc sic yiem ninh mbuo maengc nor oc. Dongh mbuo maaih nyei baengc yiem mbuo nyei maengc naaic njaaux taux mbuo ziex nyungc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Sorng mbuo kungx duqv longx hnangv oc, mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, zieqv mv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic haaix jaaix, mbuo maengc naaic haaix jienv. Sorng mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gorngv, O, mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaiv gengh nangv nyei. Wuov nzunc hnoi dongh mbuo maaih ziangh jienv nyei ziangh hoc, dongh zengc njiec nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih longc weic Tin-Hungh. Naaic jienv nyei oc. Weic naaiv oc, mbuo zuqc maaih sienx fim. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc hiuv duqv dingc gorngv mbuo zuqc tov duqv horpc Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh za'eix. Mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor gorngv tov naaic. Baulo naaic ninh mv tov jiex gorngv m'deix mienh oc, bun ninh mbuo duqv hnangv nor, bun ninh mbuo hnangv nor, bun ninh mbuo hnangv nor, mv zeiz oc. Aav dangh mbuo mangc taux Baulo ninh daux gaux tov naaic hnangv nor tov. Mv daan gorngv zuqc maaih sienx fim hnangv, oix zuqc dingc nyei. Da'yietv oc, zipv nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, mv zeiz hungh huotv nyei mienh. Hungh huotv nyei mienh fai maaih i diuc hnyouv nyei mienh oc, naaic mv haih duqv yietc nyungc Tin-Hungh bun nyei. Yaagorpc Sou da'1 zaang da'7 yiemc taux da'8 yiemc doqc muonc nyei bun mbuo mangc ninh gorngv, Mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hungh huotv oc. Weic zuqc haaix dauh hungh huotv naaic se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc, mietc mingh mietc daaih nor. Wuov dauh maiv zuqc hnamv gorngv Tin-Hungh oix bun haaix nyungc ninh, weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Hungh huotv nyei mienh oc, maaih i maengx oc. Ninh gorngv taux naaiv naaic mbuo nyei leiz ninh gorngv hungh huotv nyei mienh naaic ninh mbuo sienx dingc naaic. Gorngv taux hungh huotv nyei mienh mbuo hnangv nor, ninh gorngv maaih i maengx zaux oc, maaih maengx caaiv jienv baamh gen oc, maaih maengx caaiv jienv tin-dorngh nyei jauv. Maaih buonc ninh mbuo maengc zoux deix ei Tin-Hungh nyei, maaih deix zoux deix ei baamh gen nyei jauv nyei, dongh nyungc mienh oc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Hungh huotv hnangv nor nyei, maaih maengx naaic ninh mbuo baamh gen nyei jauv, maaih maengx Tin-Hungh jauv. Matv^taai Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Matv^taai Sou da'6 zaang 24 ninh gorngv, Maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic ninh nzorng wuov dauh fai oix hnamv wuov dauh, maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih wuov dauh fai oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou fai nyaanh nyei bou. Naaiv naaic ninh dorh nyaanh daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc oc. Mv baac maaih i maengx nyei hnyouv fai maaih i maengx nyei mienh naaic, hungh huotv nyei mienh hnangv nor oc, ninh mbuo mv dingc dangh. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh yaac mv dingc oc. Zorqv sienx Tin-Hungh daaih duqv longx nor sienx nyei oc, mv baac zorqv sienx buangh zuqc sic nor daaih hnangv nor, Ninh gorngv taux waac-meiv, dongh wuov haaz nyim nyei waac-meiv nor, maaih ziex nyungc siex daaih dangv jienv ninh mbuo. Ninh mv zeiz gorngv yie sienx Tin-Hungh, mv gunv hnangv nor baac yie sienx gorngv Tin-Hungh, Yesu, doz benx dauh baamh mienh. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax daaih 3 hnoi paav nangh daaih. Se gorngv yie sienx kaux ninh haih duqv yietc liuz maengc, mv gunv yie maengc hnangv nor baac yie bun yie maengc ninh. Yie sienx kaux ninh nyei waac. Mv zeiz dongh nyungc mienh oc. Sienx Tin-Hungh daaih mangc gaax duqv longx nyei fai? Ninh zoux deix ei Tin-Hungh nyei, mv baac maaih douc nor mv ei, maaih deix nor ei nyei. Haaix nyungc mbienc nor ei, haaix nyungc mv mbienc nor mv ei, haaix nyungc oix ei nor ei, mv oix ei nor mv ei. Ging-Sou waac nduov mengh nduov cing mv baac mv oix ei. Ninh gorngv daaih hnangv nor daaih duqv nyei, daaih dongh nyungc mienh oc. Ninh gorngv mv duqv gorngv meih hnamv duqv gorngv duqv haaix nyungc dongh nyungc mienh. Ninh gorngv meih mbuo maaih, ninh gorngv naaiv yietc nyungc jienv bun mbuo mangc taux nyungc mienh naaiv ninh mv dingc aqv. Yietc sic sienx, yietc sic mv sienx. Yietc sic buatc a'hneiv gorngv Tin-Hungh, yietc sic buatc maiv a'hneiv Tin-Hungh. Yietc sic oc, ninh gorngv yietc sic cai Tin-Hungh nyei waac, yietc sic gorngv duqv longx gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Hungh huotv oc, mbuo gorngv yietc sic hungh huotv, mv hungh huotv oc, mbuo mienh waac gorngv taux nyungc mienh zunc nziaaux nyei maengc oc. Zunc nziaaux maengc hnangv naaiv nyei. Haiz mienh sing taux nyungc camv oc, ninh mbuo gorngv daaih naaic longx aqv. Haiz mienh sing taux nyungc camv, mienh camv zoux haaix nyungc, ninh mbuo gorngv daaih zoux haaix nyungc. Dongh nyungc mienh ninh gorngv taux gorngv oix zipv cong-mengh nyei mienh oc, da'yietv zuqc maaih sienx fim, da'nyeic nyungc mv zeiz hungh huotv nyei mienh fai maaih i maengc hnyouv nyei mienh. Maaih camv nyungc nyei mv daan hnangv, mbuo buatc taux Solomon oc, ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh nyei mienh hnangv nor oc. Da'yietv Hungh Douh Sou da'4 zaang 29 mienh gorngv, Tin-Hungh ceix bun hlo haic nyei cong-mengh Saa^lo^morn, bun ninh maaih wuonh zaang za'gengh guaix, haih hnamv duqv jangv haic, ndongc koiv hlen nyei sai-ziou jangv. Ninh nyei cong-mengh gengh hlo haic, jangv haic, ndo haic. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, jangv maiv maaih dauh ndongc naaic jangv, ndo maiv maaih ndongc naaic ndo, maiv maaih haaix nyungc beiv taux. Ninh gorngv eix leiz naaic, sai-ziou nduqc wuov camv saauv hingh naaic, maiv maaih haaix nyungc beiv taux Solomon. Naaiv nor Solomon hnangv da'yietv jiex nyungc hnangv nor, maaih i dauh mienh oc, ninh mbuo paaiv sic. Ninh gorngv, nyei gu'nguaaz daic mingh oc, mv baac yie longc meih gu'nguaaz. Nyei gu'nguaaz daic mingh, bueix ngatv zuqc daic mingh, yietc jauv yungz daaih. Yie zorqv nyei gu'nguaaz tiuv meih gu'nguaaz daaih, dorh mingh taux wuov jiex bun ninh mangc gaax ninh hnangv naaiv zoux. Dorh mingh taux ninh gorngv, zorqv nzuqc daaih bun yie, paaix dauh gu'nguaaz bun, zorqv nangh dauh gu'nguaaz paaix nqoi bun mbuo i dauh sieqv dorn. Daic dauh sieqv dorn oc, ninh nyei gu'nguaaz daic mingh, dorh mingh tiuv nangh dauh sieqv dorn gorngv, o, gunv paaix aqv. Paaix daaih dauh longc maengc, weic zuqc ninh nyei daic mi'aqv, ninh zien gu'nguaaz daic mi'aqv. Mv baac dongh ziangh jienv nyei, dongh nangh nyei maa dauh oc, ninh gu'nguaaz maa gorngv, o, mv dungx paaix dauh, gunv bun ninh aqv. Solomon ziouc hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux zien gu'nguaaz nyei maa, weic zuqc zien gu'nguaaz nyei maa maaih hnyouv siev weic ninh gu'nguaaz. Ninh hnangv nor zoux, ninh hnangv nor paaiv sic oc, ninh zoux nyei cong-mengh buangv nzengc ninh deic-bung. Ziex dauh hungh, ziex norm dorngx dorh jienv oc muangx taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ih zanc mbuo duqv hoqc taux ziex nyungc dongh ninh gorngv nyei cong-mengh waac yiem naaiv. Ninh hnangv nor weic zuqc ninh maaih hnyouv oc. Tin-Hungh gorngv maaih tov hnyouv duqv nzengc. Nzunc baav yie hnamv taux, yie doqc taux naaiv, yie hnamv taux se gorngv Tin-Hungh hnangv nor naaic taux, mbuo haih zuotc Solomon nyei fai? Ninh gorngv oix duqv haaix nyungc duqv nzengc oc, maaih tov haaix nyungc duqv nzengc, tov haaix nyungc yie bun meih nzengc. Hnangv nor mbuo tov haaix nyungc oc? Tov wuonh zaang nor, mbuo hnangv ninh nor maaih nyungc hnyouv fai? O, bun yie maaih wuonh zaang daaih bun yie gauh guai njiec zungv nyei mienh, bun yie haih gunv nzengc mienh. Mv zeiz oc, ninh gorngv bun yie maaih wuonh zaang daaih bun yie haih dorh meih nyei baeqc fingx mienh, haih dorh duqv horpc meih baeqc fingx mienh. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, ih zanc mbuo tov nyei, Tin-Hungh bun gauh jaaix jiex Solomon. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ih zanc dongh mbuo tov nyei oc, mbuo gengh longc nzengc mbuo hnyouv tov Tin-Hungh, Ziouv aah, yie zoux zuiz-mienh, yie zieqv duqv yie zoux zuiz-mienh, yie zoux zuiz dorngc meih. Tov meih, tov meih njiec daaih, mv daan gorngv guangc nyei zuiz njiec daaih yiem nyei hnyouv. Tin-Hungh oc, bun Singx Lingh njiec daaih yiem meih hnyouv. Tin-Hungh bun meih duqv yietc liuz nyei maengc, bun meih jaaix jiex nyei nyungc-nyungc, weic meih maaih Yesu, meih maaih yietc liuz nyei maengc, bun meih duqv naaic gauh jaaix jiex Solomon duqv nyei. Mv baac mbuo tov hnangv nor nyei fai oc? Mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv tov nyei fai? Mbuo gorngv, yie goiv gorngv deix waac hnangv lorqc. Yie nzuih gorngv nyei, mv baac nyei hnyouv mv sienx, hnangv nor tov nyei fai? Fai gorngv, Ziouv, yie gengh sienx meih, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daaih. Yie gengh hnangv nor tov. Maaih dauh mienh oc, zipv cong-mengh nyei mienh, mv dauh mienh nyei mbuox heuc Mbetc^saa^len oc. Deix baav mbuo zungv haiz jiex ninh. Ninh mbuo heuc Mbetc^saa^len oc, ninh benx Yu^ndaa nyei fingx nyei mienh, benx Hu^aa nyei zeiv-fun, benx Yu^li nyei dorn. Zoux hiuv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mv dauh mienh ninh mbuo heuc Mbetc^saa^len, ninh zoux Yu^ndaa nyei fingx nyei mienh. Ninh nyei ong heuc Hu^aa. Ninh nyei die heuc Yu^li. Maaih sienx fim mienh, duqv zipv cong-mengh nyei mienh naaic nzunc baav mbuo laaic duqv hnangv nor, meih nyei ong, meih nyei die mbuo, ninh mbuo duqv hiuv duqv taux nzengc. Mv dauh mienh naaiv deix baav mbuo zungv haiz jiex ninh ong, mbuo mv haiz jiex ninh nyei die oc. Mv baac weic zuqc ninh dorn duqv zipv cong-mengh, liuz ninh mbuo hiuv duqv taux ninh nyei ong, ninh nyei die. Maaih Singx Lingh buangv nzengc oc, bun ninh maaih cong-mengh gormv ndopv-liuh. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv maaih cong-mengh daaih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv dauh mienh Tin-Hungh lengc jeiv bun ninh maaih cong-mengh daav nyaanh nyei mienh, daav duqv gomv Tin-Hungh nyei zaangc Tin-Hungh biauv mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 35 zaang 30 yiemc taux 33, Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Ziouv ginv dauh Yu^ndaa Fingx nyei mienh, Hu^aa nyei fun, Yu^li nyei dorn, Mbe^saa^len. Tin-Hungh bun Mbe^saa^len maaih Singx Lingh buangv nzengc, bun ninh maaih buoz-dauh longx, maaih banh zeic yaac maaih cong-mengh zoux nyungc-nyungc gong nyei zaangc mienh, haih daav cuotv za'eix longc jiem, longc nyaanh, longc dongh siqv zoux nyungc-nyungc nzueic nyei ga'naaiv. Ninh haih gaatv la'bieiv-jaaix, ciqv lorqc, lorqc jienv, haih zoux ndiangx-zaangc, diu biangh diu biouv, se maaih buoz-dauh longx, haih zoux duqv nyungc-nyungc. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung oc, Tin-Hungh oix zoux norm ndopv-liuh daaih bun ninh mbuo zaangc Tin-Hungh yiem wuov. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh oc, haih daav, haih diu, haih longc ninh buoz maaih cong-mengh daaih, haih zoux mv deix nyaanh, zoux hieqv, zoux jiem, zoux ziex nyungc daaih bun ninh mbuo longc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo buatc zipv Tin-Hungh mienh, zorqv mbuo mangc taux mv dauh mienh nyei maengc nor, mv dauh mienh hnangv nor, ninh benx Yu^ndaa nyei fingx, ninh benx oc Hu^aa nyei fun, benx Yu^li nyei dorn. Zorqv mbuo mangc taux ninh mbuo douh zong naaic benx longx nyei douh zong nyei mienh, benx dongh ziepc zuoqv wuov fingx mienh, dongh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh wuov fingx mienh. Mbuo mangc taux ninh ong, mangc taux ninh die mbuo zoux nyei oc, gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh nyei dorn mbuo buatc duqv zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh daaih zoux ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mv dauh mienh ninh zoux nyei jauv naaic hnangv nor, Tin-Hungh bun ninh cong-mengh naaic hnangv nor. Mbuo dauh dauh mienh duqv dieh cin cong-mengh mv fih hnangv oc. Tin-Hungh bun haaix nyungc cong-mengh mbuo, mbuo zuqc longc wuov nyungc daaih bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Se gorngv mbuo duqv zipv liuz cong-mengh oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. The result of wisdom. Duqv zipv liuz cong-mengh, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Haiz liuz oc, mbuo haih hiuv duqv liuz, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv oc, mbuo haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh nyei mienh naaic, mbuo haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, haih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, hiuv duqv haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc Tin-Hungh nzorng, haaix nyungc waaic nyei jauv, haaix nyungc longx nyei sic, haaix nyungc daaih Tin-Hungh ceng, haaix nyungc daaih Tin-Hungh gorngv hemx nyei. Mbuo haih hiuv duqv naaic. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh cong-mengh nyei mienh naaic, mbuo haih hiuv duqv naaic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Hungh Douh Sou da'3 zaang da'9 yiemc, Solomon gorngv mbuox Tin-Hungh, Tov ceix bun yie nyei, meih nyei bou maaih cong-mengh, haih hiuv duqv longx, haih hiuv duqv ciouv, weic zuqc yie haih gunv duqv ndongc naaic camv nyei baeqc fingx. Ninh gorngv, yie oix hiuv duqv, oix bun yie maaih cong-mengh daaih hiuv duqv haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, haaix nyungc waaic, haaix nyungc longx, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, hungh hec bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih nor, haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic, haaix nyungc ciouv, haaix nyungc longx nyei sic. Mbuo mienh gorngv nyei naaic haaix nyungc orqv oc. Cong-mengh oc, bun mbuo taaih Tin-Hungh, wuonh zaang bun mbuo simv nqoi orqv nyei sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, wuov zuqc hnoi mbuo hiuv duqv Tin-Hungh cong-mengh naaic, mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc. Mv zuqc mienh gorngv mbuo gorngv naaiv dorngc nyei, zorqv mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac mienh naaic zoqc nyei oc. Yie naaic faix ziouc yie mv naaih oix mienh gorngv mbuox oc. Mbuo mouz laanh mienh hnangv nor, mbuo faix ziouc naaic mbuo domh mienh gorngv mbuox mbuo naaic longx nyei mv baac maaih camv nyei mbuo zieqv mv duqv, mbuo yaac mv oix zipv. Naaic wuov zuqc hnoi nor mbuo mv oix mienh gorngv mbuo ndongc haaix camv nor mbuo ganh ginv dongh mv zuqc zoux dongh mienh mv zuqc gorngv mbuox mbuo mi'aqv. Yie gorngv mbuox nyei dorn naaic hnangv nor, meih mv oix yie zanc-zanc gorngv meih oc. Meih zoux liuz meih mv zuqc gorngv, fioux meih coux oc. Meih ganh bueix nyei coux, meih ganh jiez sin daaih naaic hnangv nor zuqc yie gorngv meih, zuqc nzipv meih coux, zuqc zorqv meih lui-houx ndui longx nyei. Sorng meih mv oix yie gorngv mbuox meih naaic, ngopv taux meih naaic, meih zoux liuz mv zuqc yie gorngv. Jiez sin daaih ndorm-ndorm daaih hnangv nor, ninh coux naaic ninh daaih ninh nzipv daaih, ninh nyei la'fapv ninh ganh nzaaux nzengc. Ninh lui-houx naaic yie mv zuqc gorngv taux ninh gorngv lui-houx nqaai mi'aqv, zorqv meih lui-houx nzipv daaih an meih dorngx, ninh ganh zoux naaic. Weic zuqc naaic ninh ganh nyei, weic zuqc ninh mv oix yie gorngv oc, weic zuqc ninh hlo aqv. Zorqv die zanc-zanc gorngv meih, meih hnangv nor oix oc. Fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo mv oix mienh gorngv oc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, se gorngv oc, mbuo nyei maengc mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih naaiv naaic ndorm-ndorm mbuo haiz Tin-Hungh waac orn taux mbuo nyei hnyouv. Mv gunv mienh zunh taux dauh, haaix dauh zunh, haaix nyungc mienh zunh taux nor dorngx baac, norm-norm dorngx Tin-Hungh gorngv daaih naaic orn mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh waac nor, norm-norm dorngx Tin-Hungh gorngv taux naaic nzuqc naaic i maengx laic nyei oc, hnangv nor mingh yiem jienv naaiv. Se gorngv mbuo caaiv jienv nzuqc nyei laic nyei mbu'ndongx mingh naaic, mv zuqc gaatv taux mbuo. Mv baac mbuo caaiv pien mv bung zuqc gaatv, caaiv pien mv bung zuqc gaatv. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor nzopv taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daaux nzengc. Mienh mv hiuv duqv mbuo zoux nyei oc, mv baac Tin-Hungh waac hiuv duqv nyei. Liuz mienh zunh zuqc taux mienh hnangv nor. Fih hnangv yie gorngv taux naaic, yie nyei maengc maaih nzunc hnangv nor, mv dauh doic naaic ninh yietc nzunv naaic mv naaic taux yie nyei maengc. Ninh mv naaic taux nyei die gorngv meih die naaic hnangv nor. Maaih nzunc nor maaih nyungc mv nangc horpc oc. Liuz doix jienv hnoi oc, ninh gorngv taux buangh zuqc yie naaic, yie ninh gorngv, mv douc hnoi meih die hnangv haaix nor? daaih zoux yie mv benx yiem gorx, yie hiuv duqv, yie gorngv ninh longx nyei lorqc ninh. Mv baac yie hiuv duqv Tin-Hungh mbuox yie oc, gorngv naaic maaih zuqc zoux horpc. Weic zuqc m'dauh mienh naaic caux yie nziaauc ziex hnyangx, ninh mv naaic jiex gorngv meih die hnangv nor, mv baac doix jienv hnoi daaih naaic. Liuz yie maaih nyungc nqaeqv jienv oc, bun yie aqc duqv caux ninh daaih gorngv waac oc. Ninh nor naaic taux yie gorngv, Ov, zeiz nyei, yie zuqc caux ninh daaih gorngv waac. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, Tin-Hungh dorh ziex nyungc daaih, mbuo maaih ziex nyungc Tin-Hungh hnangv nor nuqv taux mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv, Ov, nqemh mienh hnangv nor naaic, m'dauh mienh naaic buatc taux naaic taux nyei die nor, yie diuh nzunc mv caux ninh, buangh ninh simv jienv zeiz lorqc. Yie caux gauh fatv a'hneiv gorx ninh, weic zuqc Tin-Hungh longc ninh daaih nuqv taux yie gorngv yie zuqc maaih nyungc nqaeqv jienv nyei. Nzunc baav naaic mv maaih haaix nyungc jienv lorqc, mv baac maaih nzunc baav naaic mbuo zorqv meih caux meih die mv gorngv waac yietc norm อาทิตย์ oc. Siec hnoi zungv mv caux meih die gorngv yietc dangh waac. Mienh hnangv nor naaic taux meih die nor, meih haiz hnangv nor, nyei die hnangv nor yie zungv hiuv duqv. Hnangv nor dau ninh oc. Liuz nzunc bun meih maaih qangx naaic taux ninh. Naaiv jienv nyei, yie naaic yie hnangv nor mangc taux, maaih ziex nzunc naaic mv zeiz gorngv daan taux nyei doic hnangv, nyei fu'jueiv oc. Ninh mbuo naaic taux da'ziqv zuqc mbuo gorngv mv fungc hiuv duqv mbuo zoux mv zuqc nyei jauv. Hnangv mbuo mbuox ninh mbuo doqc Ging-Sou oc, meih doqc liuz Ging-Sou daaih bueix njormh. Caux ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih naaic gaax, meih doqc nyei fai? Meih doqc mi'aqv. Meih hnangv nor zoux. Ninh mbuo naaic taux meih oc, ziqv taux meih mi'aqv. Meih gorngv, Ov, hnangv nor nor, diuh nzunc yie mv naaic ninh, mv zeiz lorqc. Meih zoux liuz bun meih mv zuqc mienh naaic taux. Naaiv naaic da'yietv oc, mbuo mangc taux se gorngv maaih sienx fim oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh oc, longc sienx fim tov Tin-Hungh cong-mengh daaih yiem maengc nyei mienh oc, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc, hiuv duqv Tin-Hungh a'hneiv nyei, hiuv duqv Tin-Hungh nzorng nyei. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc maaih mengh dauh longx nyei, haaix nyungc dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei, oix zuqc zanc jienv hnyouv. Fi^lipv^poi Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mv daan hnangv oc, duqv zipv cong-mengh nyei mienh oc, haih caux mv sienx nyei mienh jiu tong. Haih caux mv sienx mienh jiu tong oc. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei, ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh nyei mienh oc, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo haih caux duqv ninh mbuo jiu tong. Hnangv nor jiu tong oc. Ko^lo^si Sou 4 zaang 5 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, oix zuqc longc cong-mengh caux mv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Mv daan gorngv maaih Tin-Hungh cong-mengh mienh naaic, ninh mv guangc ninh mbuo ziangh hoc. Ninh mbuo yaac haih caux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh jiu tong. Mv zeiz gorngv mv dauh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh, yie caux ninh mbuo duqv 10 hnyangx, mv baac ninh mbuo mv haiz kuv fienx oc. Ninh mbuo mv haiz kuv fienx, ninh mbuo daic mingh, mbuo haiz korv-fiqv gorx, zoux haaix nyungc ninh mbuo mv haiz kuv fienx, ninh mbuo haih guaix meih nyei, weic zuqc meih maaih qangx ndongc naaiv camv mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mv baac zeiz lorqc, meih mv zeiz gorngv buatc nzunc oc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie maaih dauh muoz-doic naaiv cuotv seix daaih taaih zanc, mv gaengh caux ninh gorngv jiex waac oc. Gorngv benx muoz-doic nor, cien muoz-doic nyei, maaih nyungc, maaih ziex nyungc oc, weic ziex nyungc nqaeqv jienv. Mbuo zoux nyei, mienh zoux nyei caux mbuo mv fih hnangv, maaih ziex nyungc nqaeqv jienv, daaih mv caux gorngv jiex waac. Yaac buatc naaiv gengh buatc jiex nor, gorngv gengh buatc jangx duqv nor jangx duqv. Da'yietv zuqc gorngv waac oc. Yie mv zeiz liemh zeih zuqc gorngv meih mv sienx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, meih zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv zeiz lorqc. Yie mv caux jiex gorngv jiex waac, ninh mbuo mv hiuv duqv yie, yie mv hiuv duqv ninh mbuo. Yie naaic gaax ninh mbuo longx nyei fai? Longx liuz naaic gaax ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo naaic gaax mbuo longx fai? Mbuo gorngv mbuo longx nyei weic zuqc haaix nyungc? Longx nyei weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Tengx mbuo maaih baengh orn nyei, maaih ziex nyungc nyei. Mbuo gorngv deix Tin-Hungh ga'hlen nyei ga'hlen jauv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv mbuo Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh mienh. Lauh deix mingh oc, mbuo caux ninh mbuo lauh deix, mbuo maaih qangx caux ninh mbuo hiuv duqv deix oc. Mbuo gorngv taux mbuo sienx nyei jauv, mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo mv sienx nyei jauv, ninh mbuo gorngv taux, Ov, yie mbuo buatc hnangv nor hnangv nor, mbeix naaiv m'zing ndiuc naaiv hnangv nor, daaih hnangv nor mv bei. Mbuo gorngv taux, Ov, Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mbuo maaih qangx maaih maanc gorngv deix Tin-Hungh jauv bieqc taux ninh mbuo nyei maengc. Liuz zaih dangh nziouv dangh mbuo mbuox taux ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv naaiv naaic hnangv nor, haih caux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh haih jiu tong. Yie hnamv zaaic se gorngv dauh mienh mv sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv mbuo, ninh mbuo yaac nzuonx seix, mbuo nzuonx seix mingh oc. Ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo mv mbuox jiex ninh mbuo. Mbuo mbuox jiex ninh mbuo, ninh mbuo mv sienx oc, mbuo nyei gong ziangx mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv mbuox jiex ninh mbuo, mbuo souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, mbuo hnangv nor dau oc. Mienh jiex daaih gorngv, Yie hiuv duqv meih niaa, mv haiz jiex gorngv Yesu naaic hnamv. Nzunc baav mbuo mv zuqc longc nzuih oc, mbuo nyei maengc gorngv gauh mbui jiex. Yiem mbuo nyei mungv naaiv mienh zoqc ga'naaiv oc, mbuo nyei maengc gorngv gauh mbui jiex mbuo nyei nzuih. Naaiv jienv nyei oc, bun mbuo hnangv nor, ninh gorngv weic zuqc mbuo zipv Tin-Hungh oc, zipv Tin-Hungh cong-mengh, mbuo zuqc zoux, mbuo zuqc ziangh daaih puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv naaiv hnangv nor, ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh gen mbu'ndongx. Meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Matv^tai Sou 5 zaang 13 caux mingh taux 14 yiemc. Naaiv naaic ninh hnangv nor nyei, duqv zipv Tin-Hungh nyei cong-mengh nyei mienh oc, mv daan gorngv ninh mbuo haih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv benx mbuo zinh cunx ndorqc. Zinh ndaangc naaic mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac, mv maaih Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo gorngv mbuo mouz laanh mienh yie jangx zuqc zinh ndaangc oc. Mbuo naaic taux zinh ndaangc mbuo nyei maengc nor, mbuo gengh mv benx hnamv gorx. Maaih ziex dauh mbuo naaic taux mbuo zinh ndaangc nyei maengc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mangc taux Tin-Hungh nyei waac mbuo ganh haih nyaiv gorx. Weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic mbuo hiuv duqv mv cing-nzengc jauv, ziex nyungc jauv, orqv jauv, ziex nyungc mbuo mangc taux mbuo maengc gengh aqc gorngv fungc aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo mangc taux naaic liuz wuov nzunc hnoi mbuo hiuv duqv hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc zinh ndaangc naaic, se gorngv yie mv dorngc meih naaiv mv dorngc mi'aqv. Mbuo nyei mienh, mienh gorngv dorngc naaiv mv dorngc mi'aqv, mbuo mv hiuv duqv nzauh taux diuh nyungc. Mv maaih haaix nyungc benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, mv maaih haaix nyungc benx mbuo nyei standard nyei. Yie gorngv nduov meih, se gorngv meih mv hiuv duqv yie gorngv nduov meih naaic, mv dorngc meih mi'aqv. Mbuo hiuv duqv deix nyei, mbuo hiuv duqv deix faix-fiuv sic zuqc nyei jauv nyei, weic zuqc Tin-Hungh fiev jienv lingc yiem mbuo leiz, mv baac mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zuqc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Zuqc dorngc yiem Tin-Hungh waac gorngv daaih, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo gengh maaih cong-mengh hiuv duqv haaix nyungc zuqc, haaix nyungc dorngc, haaix nyungc horpc Tin-Hungh, haaix nyungc mv horpc Tin-Hungh. Mv daan naaiv mbuo yaac haih caux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh maaih jiu tong. Naaiv mv zeiz gorngv mv caux sienx Tin-Hungh mienh. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo sim jienv mv sienx Tin-Hungh mienh leih go gorn ninh mbuo mv zeiz. Hnangv naaic ninh mbuo hnangv naaiv haiz kuv fienx oc. Mbuo zuqc caux ninh mbuo nyei, zuqc caux ninh mbuo zoux doic nyei, mv baac mv duqv caux ninh mbuo zoux sic. Muangx longx oc, mbuo caux ninh mbuo zoux doic oc, mv baac mv zeiz caux ninh mbuo zoux sic, zoux ninh mbuo sic nyei jauv, dongh ninh mbuo zoux mbuo zoux nyei sic mv zeiz. Weic zuqc mbuo benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx, mbuo yiem hmuangx cuotv daaih njang nyei mienh, mbuo mv zeiz zoux dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Mv baac mbuo caux ninh mbuo zoux doic weic oix mbuox taux Tin-Hungh nyei kuv fienx bun taux ninh mbuo. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo mv oix oc, ndongc haaix maaih mienh daanh mbuo nyei, ndongc haaix mienh gorngv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh dunh yunh nyei, zungv maaih mienh zorqv ninh oix ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac mbuo mv oix ziangh mbuo nyei maengc daaih bun mienh laaix meih mbuo, bun ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv oix hiuv duqv Tin-Hungh mingh ndortv deic nyuoqc. Naaiv hnangv nor nyei. Jienv nyei bun mbuo mangc taux, da'yietv oc, duqv zipv cong-mengh nyei mienh hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc. Duqv zipv cong-mengh nyei mienh haih caux dongh mv sienx Tin-Hungh mienh maaih jiu tong, zaih dangh nziouv zanc lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo mangc taux mbuo zoux nyei sic ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mangc taux hnangv nor mingh taux ndaauv baac, zorngv mbuo zoux nyei gong, mbuo mingh nyei dorngx baac mv zuqc oc, mv zuqc zanc-zanc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mangc hiuv nyei, mbuo zoux nyei jauv naaic. Da'faam nyungc oc, mbuo buatc oc, dongh nyungc mienh maaih cong-mengh mienh naaic ninh mbuo gamh nziex caux taaih Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor mbuo jiu-baang mienh naaiv oc, mv zeiz gorngv mbuo buatc yie liuz yie gamh nziex daaih zuqc zoux zuqc. Mv zeiz gorngv haaix dauh buatc haaix dauh liuz zuqc gamh nziex zoux zuqc. Maaih mienh hiuv duqv meih liuz gamh nziex zoux zuqc. Mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Tin-Hungh cong-mengh naaic, mbuo horpc zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou da'1 zaang da'7 ninh gorngv, wuonh zaang nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv, mienh hngongx mienh mangc piex cong-mengh caux njaaux nyei waac. Cong-Mengh Sou da'1 zaang da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Cong-mengh nyei gorn fai wuonh zaang gorn naaic mbuo taaih Tin-Hungh, mv baac hngongx nyei mienh ninh mbuo mangc piex cong-mengh nyei njaaux nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh gorngv maiv maaih Tin-Hungh nor. Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Cong-Mengh Sou 14 zaang, Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv fih hnangv nyei oc. Hngongx nyei mienh gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, zoux haaix nyungc yiem Meiv Guoqv deic-bung ih zanc camv mienh ninh gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Mbuo nyei zeiv gorngv jienv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo zorqv norm mbuox cuotv mingh. Mbuo nyei geh gorngv jienv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo zorqv mbuox cuotv mingh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc se gorngv haaix dauh gorngv maiv maaih Tin-Hungh nor, mbuo zoux haaix nyungc duqv nzengc. Naaiv nduqc nyungc hnangv lorqc, zoux haaix nyungc mienh nzorng sienx Tin-Hungh mienh oc. Yiem lungh ndiev naaiv maaih sienx haaix nyungc duqv nyei, mienh mv nzorng ndongc haaix oc. Mv baac zoux haaix nyungc mienh nzorng sienx Tin-Hungh mienh, weic zuqc nzorng sienx Tin-Hungh mienh, mienh mbuo njaaux duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Mv dauh Tin-Hungh nor, maaih hnoi ninh zuqc dingc mienh nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo gorngv, se gorngv maaih Tin-Hungh, gorngv taux Tin-Hungh nor, yie mbuo zuqc ndaam-dorng deix yie mbuo zoux nyei. Hnangv naaic gorngv maaih Tin-Hungh nor, yie mbuo zoux haaix nyungc duqv nzengc. Ninh mbuo se daaih nzorng sienx Tin-Hungh mienh, se daaih oix lorz qangx daix sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo mangc lungh ndiev naaiv hnoi-hnoi ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Weic zuqc naaic hnangv nor nyei, se gorngv maaih Tin-Hungh nor, yie zoux haaix nyungc duqv nzengc, maiv maaih dauh gorngv yie. Weic naaiv Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zoux nyei naaic norm-norm dorngx longx nzengc, nyungc-nyungc zoux dunh yunh nzengc. Mingh zorc mi'aqv baengc, mingh tengx mienh gorngv zunh kuv fienx oc, mv baac mienh zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic weic mbuo zuiz lorqc, mv baac mienh nzorng gorngv ninh se daaih zorqv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ding ninh, ding ninh, daic ninh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh nuqv taux wuov deix mienh nyei zuiz, Faa^li^si mienh nyei zuiz, Saa^du^si mienh nyei zuiz, I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, nuqv taux ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mienh nzorng taux mbuo, naaic mienh mv zeiz nzorng taux mbuo, ninh mbuo nzorng taux mbuo nyei Ziouv, ninh mbuo se nzorng taux mbuo zoux ninh nyei bou nyei mienh. Weic naaiv mbuo Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc a'hneiv mbuo maaih buonc caux Yesu Giduc siouc kouv, se gorngv mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, mienh nzorng taux mbuo. Jienv nyei ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor, taaih caux gamh nziex caux mbuoqc Tin-Hungh oc, weic mbuo hnamv ninh, mbuo hiuv duqv ninh en zingh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo mv zeiz zoux haaix nyungc weic zuqc mienh aapv oc, fai mienh hatc oc, mv baac mbuo zoux naaic weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh aac. Mv dauh mienh, mv dauh Ziouv naaiv, ninh zeix mbuo daaih, mbuo mv muangx ninh, mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo naaic mv haih win ninh nyei en zingh. Nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic ei jienv ninh nyei waac ziangh, ei jienv ninh nyei waac zoux, weic ninh njoux mbuo daaih bun mbuo haih mingh duqv tin, haih mingh tin-dorngh. Ninh zoux jauv dorh mbuo mingh, mbuo hnamv gorngv ninh, mbuo se daaih muangx ninh nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo mv oix zoux, zoux nyei naaic ninh hatc mbuo. Weic naaiv mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux naaic weic hnamv hnangv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh cong-mengh naaic hnangv nor, mbuo gamh nziex mbuo taaih ninh naaic mv zeiz mienh aapv mbuo, mv zeiz mienh gorngv mbuo, mv baac weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo hnamv daaih mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Yesu gorngv oc, haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo mv zeiz zoux nyungc. Yiem naaiv naaic sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv zeiz gorngv mienh hnangv nor, hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv haeqv nor, sienx Tin-Hungh naaic mv maaih nyungc gorngv haeqv mbuo. Sienx Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc mbuox mbuo taux hnamv nyei jauv, hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh lingc zoux. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, nyei gux gorngv mbuox yie, mv zuqc zoux naaiv, mv zuqc zoux naaiv, gorngv haeqv ziex nyungc nyei. Hnangv zinh ndaangc mbuo gox baan nor, mbuo fu'jueiv mingh wuov, ninh mbuo mv muangx waac, horpc zuqc fitv dangh ninh mbuo, mv baac mbuo mv fitv ninh mbuo. Mbuo gorngv duqv mingh naaic oc, maiv maaih maiv hmuangx maaih janx-daic, hlo daaih laaic duqv gengh maaih janx-daic, gorqv hnangv nor dorngx hmuangx maiv doic mingh. Mv baac mbuo mv mborqv njaaux nor heuc ninh mbuo duqv mingh naaic. Mbuo gorngv haeqv oc. Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz hnangv nor. Ninh gorngv se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo duqv Tin-Hungh fuqv. Mv ei nyei waac buangh zuqc kouv naanc, naaic mv zeiz haeqv oc. Naaic ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor bun mbuo haih ginv. Hnangv nor mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc mbuo maaih yiem naaiv baamh gen naaiv zoux haaix nyungc maaih waaic sic, zoux haaix nyungc maaih orqv nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc zoux haaix nyungc maaih waaic sic, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo haih ginv. Tin-Hungh bun dauh doix mienh ginv oc, ninh mbuo ginv daaih liuz mbuo ginv muangx Tin-Hungh zuiz bieqc baamh gen daaih. Weic zoux haaix nyungc lungh ndiev maaih ziex nyungc waaic sic, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo haih ginv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic oc. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo haih ginv. Mbuo haih ginv oix maaih orn-lorqc, oix maaih njien-youh, oix maaih baengh orn fai? Fai mbuo oix ginv dorh mbuo, mbuo zuqc hoic, zuqc kouv, zuqc buangh zuqc nyei sic, mbuo haih ginv oc. Mbuo buatc taux ziex norm dorngx, Mose oc mbuox I^saa^laa^en Mienh ginv. Cong-Mengh Sou mbuox mbuo haih ginv. Cong-Mengh ninh hnangv nor gorngv. Cong-Mengh Sou 3 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, duqv cong-mengh yaac duqv bieqc hnyouv nyei mienh za'gengh maaih orn-lorqc. Weic zuqc duqv cong-mengh nyei ndaauh-dauh se gauh longx jiex nyaanh. Ninh duqv nyei leic gauh longx jiex jiem. Cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Meih oix duqv nyei yietc zungv ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv. Naaiv nor, haih maaih baengh orn, haih maaih njien-youh, haih maaih orn-lorqc, haih maaih leic zinh. Cong-mengh naaic hnangv nor ninh gorngv, mbuo oix longc haaix nyungc? Baamh mienh naaic jaaix jiex haaix nyungc oc? Baamh mienh ninh mbuo funx gorngv jaaix jiex naaic haaix nyungc oc? Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo mangc taux jiem, nyaanh, la'bieiv-jaaix, diamond, ziex nyungc mbuo buatc, ziex nyungc ga'naaiv mbuo buatc, ninh mbuo funx gorngv jaaix gorn nor mbuo buatc mv dien ga'naaiv dangh jienv mbuo mbu'ndoqv oc, 500,000 nyaanh. Yaac mbuo zoux ziex hlaax nyieqc gong, longc ziex norm mong nyei mbuo nyei maengc nyei gong guangc daaih, mbuo zoux bietv duqv naaic hnangv. Mv dien ga'naaiv ndui-ndui hnangv, yiem ga'ndiev ndau ninh wetv daaih oc. Se gorngv meih mv maaih hnaangx nyanc haih tengx duqv meih nyei fai? Mv baac mbuo funx naaic jaaix gormx fungc aqv. Haih maaih baengh orn, haih maaih njien-youh, haih maaih orn-lorqc naaic gauh jaaix jiex naaic. Ging-Sou gorngv cong-mengh naaic, dongh bieqc hnyouv taux cong-mengh nyei jauv, maaih Tin-Hungh cong-mengh naaic maaih orn-lorqc. Weic zuqc haaix nyungc? Maaih cong-mengh naaic ndaauh-dauh naaic gauh jaaix jiex zinh nyaanh nyei jauv, naaic leic zinh naaic gauh jaaix jiex jiem. Cong-mengh naaic gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix, gauh jaaix jiex diamond, gauh jaaix ziex nyungc oc. Mv maaih yietc nyungc dongh maaih longc nyei beiv duqv ndongc cong-mengh jaaix yiem meih nyei maengc. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo buatc ninh mbuo maaih cong-mengh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, muangx waac fu'jueiv zoux bun domh mienh a'hneiv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh fu'jueiv muangx waac zoux bun domh mienh a'hneiv. Mv muangx waac nyei fu'jueiv oc, zoux bun domh mienh hnyouv nzauh. Mbuo mangc taux duqv cong-mengh naaic hnangv nor, mbuo mangc taux haih duqv longx oc, haih duqv cong-mengh, haih liepc maengc. Naaiv mbuo mangc taux cong-mengh naaic mv daan gorngv duqv cong-mengh maaih njien-youh maaih orn-lorqc hnangv oc, ninh nyei fuqv hnangv nor. Mv baac haaix dauh duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh naaic, haih liepc mbuo nyei maengc, haih liepc mbuo nyei jaa, haih liepc mbuo nyei hmuangv doic. Naaic hnangv nor nyei, liepc mbuo nyei maengc, liepc mbuo nyei jaa, liepc mbuo nyei hmuangv doic. Cong-Mengh Sou 18 zaang, 19 zaang 8 yiemc gorngv, duqv cong-mengh nyei mienh hnamv ganh, goux jienv wuonh zaang nyei mienh oix duqv longx. Ninh gorngv haaix dauh lorz Tin-Hungh cong-mengh mienh naaic, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv oix mingh ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv, hnamv taux hoz nqaang jauv, ninh mbuo mv oix ndortv deic nyuoqc nor, ninh mbuo muangx taux Tin-Hungh waac, ei taux Tin-Hungh waac, sienx kaux Tin-Hungh waac. Mv daan hnangv, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh maengc nor, ninh mbuo yaac hnamv taux ninh mbuo jaa nyei maengc, hnamv taux ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc. Cong-Mengh Sou 24 zaang 3 yiemc ninh gorngv, zoux biauv oix zuqc longc cong-mengh, yaac longc mengh baeqc nyei za'eix liepc daaih. Biauv naaic mv zeiz gorngv dongh mbuo zoux nyungc ga'naaiv oc. Mbuo buatc maaih deix ziex dauh mienh dongh ninh mbuo gomv nyungc dorngx naaic, gomv daaih mbuo yiem naaic mv zeiz biauv nyei. Ging-Sou nyei waac biauv naaic mv zeiz dongh mbuo gomv daaih mbuo yiem nyei dorngx. Naaic benx dorngx hnangv oc, naaic benx building, benx house oc, mv zeiz family. Mv zeiz hmuangv doic oc, mv zeiz mbuo nyei jaa, mv zeiz mbuo nyei hmuangv doic nyei. Norm dorngx naaic gorngv yiem hnangv, sortv norm dorngx waaic mbuo haih suiv dien norm dorngx nyei oc. Mv baac Ging-Sou nyei waac ninh gorngv taux gorngv, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, sortv mbuo maaih Tin-Hungh cong-mengh naaic, mv daan gorngv mbuo liepc mbuo nyei maengc, liepc mbuo jaa, liepc mbuo hmuangv doic weic zuqc haaix nyungc oc. Cong-Mengh Sou gorngv, zoux mbuo nyei biauv naaic gorngv mbuo ceix mbuo nyei jaa fai liepc mbuo nyei maengc, liepc mbuo nyei jaa, liepc mbuo nyei hmuangv doic naaic, oix zuqc longc cong-mengh, oix zuqc longc Tin-Hungh waac. Yie gorngv mbuox mbuo, i hmuangv naaic, se gorngv mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou hnangv, mbuo nyei hmuangv doic zungv maaih sung nzengc mi'aqv. Ei haaix yiemc Ging-Sou, E^fe^so Sou 5 zaang ninh gorngv taux gorngv mbuo laanh mbuoqc laanh. Heuc mbuo laanh mbuoqc laanh nor, ninh gorngv taux se gorngv mbuo i hmuangv naaic mbuo laanh mbuoqc laanh oc. Nqox ninh oc, ninh gorngv hnamv ninh auv hnangv Tin-Hungh hnamv jiu-baang nor, siev ninh nyei maengc weic ninh auv. Auv oc, mbuoqc ninh nyei nqox hnangv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor. Se gorngv hnangv norm jaa ei jienv yiem Ging-Sou maaih Tin-Hungh cong-mengh ei jienv naaiv hnangv oc, mv maaih haaix nyungc sic. Mv zuqc nzaeng taux haaix nyungc weic zuqc haaix nyungc, meih mbuoqc yie mbuoqc meih. Nzunc baav meih zoux daaih kuei zuqc yie mv baac weic zuqc yie mbuoqc meih nyei, yie mv dorh daaih gorngv yie zuqc hingh. Mv baac weic zuqc yie oix zuqc hingh, weic zuqc yie mv mbuoqc meih, meih yaac mv mbuoqc yie. Yie gorngv dien horpc meih, meih gauh fatv nouz jienv mbuoqc mv duqv aqv, weic zuqc meih mv maaih taux gorngv mbuoqc nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mangc yietc yiemc Ging-Sou hnangv, naaiv zuqc sung nyei bun taux mbuo nyei jaa nyei jauv. Naaiv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv daan gorngv mbuo haih maaih orn-lorqc, haih maaih njien-youh, mv daan gorngv mbuo haih maaih longx nyei cong-mengh liepc mbuo nyei maengc, liepc mbuo jaa caux mbuo nyei hmuangv doic hnangv, mbuo haih maaih zien jaax-zinh, maaih eix leiz yiem mbuo nyei maengc. Ziangh maengc naaic bun cing gorngv mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc. Ye^le^mi Sou 9 zaang 23 taux 24 yie doqc bun mbuo muangx oc. Ninh gorngv, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx bun cong-mengh mienh bungx waac-maux ceng ninh ganh nyei cong-mengh. Maiv dungx bun henv nyei mienh bungx waac-maux ceng ganh nyei qaqv. Maiv dungx bun butv zoih mienh bungx waac-maux ceng taux ninh ganh zinh zoih. Mv baac oix zuqc bun bungx waac-maux nyei mienh hnangv naaiv nor bungx waac-maux, weic ninh mengh baeqc yaac hiuv yie se Ziouv, yiem lungh ndiev ziepc zuoqv nyei maaih hnamv, zoux baengh fim, zoux horpc, weic zuqc naaiv deix yietc sic se horpc hnyouv haic, yie horpc hnyouv haic. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ninh gorngv mbuo haaix dauh maaih haaix nyungc oix zuqc ceng oc, mv zeiz ceng mengh dauh jauv, mv zeiz ceng zinh nyaanh nyei jauv, mv zeiz ceng mengh hoc jauv, mv zeiz ceng dongh nyungc-nyungc butv zoih jauv, mv deix naaiv mv benx zuqc ceng oc. Oix ceng naaic zuqc ceng gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih jaax-zinh jiex naaic bun mbuo naaic, mbuo hiuv duqv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Mengh baeqc gorngv yaac hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, yiem lungh duqv ziepc zuoqv nyei wuov dauh hnamv mienh wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc yie mv hiuv duqv mbuo maaih ndongc haaix lauh zengc njiec oc. Se gorngv tin ei jienv baamh mienh nyei maengc oc, hnangv nyei maengc ziangh duqv ndongc yiem naaiv ndaauv nor maaih 20 lengh oc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv baac dongh mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc yiem mbuo naaiv oc, mbuo oix mienh hiuv taux haaix nyungc taux mbuo nyei maengc oc. Oix mienh hiuv taux gorngv mbuo nyei maengc hiuv duqv Tin-Hungh wuov nyungc mienh. Mbuo mangc taux yiem naaiv naaic butv zoih mienh oc, ziex dauh. Butv zoih mienh dongh hiuv duqv Tin-Hungh oc, zuqv siou zuqv dunc nyei yiem. Daic mingh oc, zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, zuqc siouc kouv. Yiem seix zaangc oc, mv maaih nyanc. Yiem wuov hangh dieh ndiev nzaaux hangh hmeiv nyanc, zuqc juv daaih mbiec. Mv baac sienx kaux Tin-Hungh nzuonx seix duqv yiem tin-dorngh, duqv caux Apc^laa^ham yiem njien-youh wuov dorngx. Naaiv mbuo haaix nor ginv oc? Diev kouv deix naaiv duqv njien-youh yietc seix gauh longx deix, duqv njien-youh caamx baav naaiv zuqc yietc seix diev kouv. Mbuo haaix nor ginv oc? Haih maaih zien jaax-zinh oc, haih maaih zien eix leiz yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih Yesu Giduc. Se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc gorngv ga'baac oc, nyei maengc naaiv buo nyungc nyei jauv yie gorngv taux oc. Da'yietv nyungc oix hiuv duqv taux oc, maaih deix mienh nzuonx seix ninh mbuo nyei beiv ninh mbuo fiev ziex nyungc nyei. Maaih deix zungv mv zeiz hnamv nyei mienh, mv baac ninh gorngv, mv dauh mienh hnamv haic nyei die, hnamv haic nyei dorn, hnamv haic nyei ong. Ninh mbuo hnangv nor gorngv jienv ninh mbuo beiv oc. Nyei beiv zuqc maaih hnangv nor gorngv taux naaic oc. Oix zuqc hiuv duqv gorngv da'yietv, mv gunv gorngv mbuo mv dunh yunh mv baac mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei. Da'nyeic nyungc maaih hnyouv zoux nqox nyei. Da'faam nyungc maaih hnyouv zoux die nyei bun taux ninh fu'jueiv. Mv dunh yunh, oix zuqc gorngv jienv mv dunh yunh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv dunh yunh zoux nqox nyei mienh, mv dunh yunh zoux die nyei mienh, mv baac maaih hnyouv nyei. Naaic gaux bun yie oc, mv zuqc maaih diuh nyungc. Weic zuqc hnangv nor, yie nzuonx seix mingh, nyei fu'jueiv jangx taux nyei, ninh mbuo mv oix la'kuqv taux ninh domh mienh. Jangx taux ninh die hnangv nor, mbuox taux ninh nyei fun, mbuox taux ninh faqv. Mv baac mbuo mangc taux Ging-Sou oc, maaih ziex dauh mienh zuqv ziouh zuqv dunc nyei. Nzuonx seix mingh ih zanc mbuo mv haiz taux ninh mbuo, mv baac ih zanc mbuo hoqc taux nyei, ninh mbuo lorz mbiauz nyei mienh, siou nzou nyei mienh. Dongh deix mienh mbuo hiuv duqv taux oc, mbuo heuc mbuo nyei fu'jueiv ei jienv ninh mbuo. Mbuo heuc mbuo nyei dorn heuc Ti^mo^tai. Mbuo heuc mbuo nyei dorn heuc Matv^tai. Mbuo heuc mbuo nyei dorn heuc Yosepv. Mbuo mv haiz jiex gorngv mbuo heuc mbuo nyei haaix dauh dorn heuc Faalo Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mv oix zoux nyungc fu'jueiv, mbuo mv oix heuc jiex dauh Yu^ndaa maaic Yesu nyei mienh. Mv haiz jiex dauh heuc naaic oc. Yaagorpc gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh cong-mengh mv gaux, oix zuqc tov. Yie zoux da'yietv jiex dauh gorngv mbuox mbuo, cong-mengh mv gaux aqv. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo cong-mengh mv gaux aqv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ziouc ceix bun mbuo. Solomon oc, ninh maaih sienx fim. Ninh tov, ninh longc sienx fim tov. Ninh gorngv, Ziouv aac, tov bun yie maaih cong-mengh caux maaih wuonh zaang, weic bun yie haih zoux meih nyei gong. Mv zeiz tov daaih bun mbuo tengx mbuo ganh oc, mv baac bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tin-Hungh dau Solomon, weic zuqc meih maaih naaiv nyungc hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv mengh, mv baac ninh gorngv weic zuqc meih maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Mv zeiz gorngv tov cong-mengh, mv baac mv zeiz gorngv weic meih ganh, weic zuqc meih maaih nyungc hnyouv oix bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Meih mv tov zinh zoih, mv tov butv zoih, mv tov gorngv meih maaih mengh dauh, mv tov bun mienh bun meih win-wangv daic, mv tov bun meih maaih siouc nyuonh ndaauv. Kungx oix tov cong-mengh caux wuonh zaang weic haih gunv Tin-Hungh bun nyei baeqc fingx. Yie oc, mv daan hnangv, yie oix bun oc, mv daan gorngv bun meih maaih wuonh zaang cong-mengh, oix bun meih maaih butv zoih, oix bun meih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Mbuo oix ziangh duqv ndaauv ziex dauh mienh nyei oc. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh heuc mbuo hnangv naaiv zoux. Da'nyeic Zunh Doic Douh 1 zaang 12 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv gorngv, yiem Ging-Sou mbuo buatc cing oc, Tin-Hungh se cong-mengh nyei gorn, zien cong-mengh yiem ninh daaih. Duqv cong-mengh nyei mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh ceix bun mbuo daaih. Mv maaih dorngx gorngv taux naaic oc. Cong-mengh naaic Tin-Hungh, cong-mengh nyei gorn naaic Tin-Hungh, duqv cong-mengh Tin-Hungh bun daaih. Se gorngv mbuo maaih Yesu Giduc oc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh. Naaiv mv baac mbuo mangc daaih tov oc, hnangv nor tov, hnangv nor tov. Yie nyei daux gaux bun mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor, hnangv Baulo daux gaux weic E^fe^so jiu-baang. Baulo ninh hnangv nor gorngv, Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh, yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. E^fe^so Sou 1 zaang 17 yiemc. Ninh gorngv, Yie tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo maaih cong-mengh oc, bun mbuo maaih cong-mengh, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, bun mbuo maaih cong-mengh haih hiuv duqv zien leiz. Mbuo oix mienh tov bun mbuo baengc longx gormx fungc aqv. Oix bun mbuo duqv longx nyei lorqc. Oix bun Tin-Hungh tov bun mbuo maaih cong-mengh nyei, oix bun mbuo maaih ziex nyungc nyei. Mv baac Baulo ninh gorngv, bun Singx Lingh bun mbuo maaih cong-mengh weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv nor, yie mv haih zoux nyungc bun mbuo. Nyei nor mv baac yietc nyungc yie hnamv taux yie gorngv nor, corc yie nzuonx seix mingh, mbuo jangx duqv taux oc. Mbuo gorngv ninh nyei seix ninh njaaux taux Tin-Hungh waac mbuox taux yie mbuo. Gin eix mv gin eix naaic mbuo ganh caux Tin-Hungh ndaam-dorng oc. Mv baac mbuo haih jangx taux gorngv haaix nyungc Ging-Sou yietc mouh setv hnangv nor gorngv taux, ninh njaaux taux yietc mouh setv hnangv nor mbuox taux yie mbuo. Mbuo souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc mbuo gorngv mbuo buangh Tin-Hungh, mv dauh mienh hnangv nor njaaux taux mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv, o, ninh buatc Ging-Sou hnangv nor, ninh gorngv jienv yietc mouh setv. Mienh oix mv oix naaic mv zeiz, mv jienv taux, mv zeiz cih cunx ndorqc taux. Mienh oix muangx fai mv oix muangx mv zeiz cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv nyei fai? Naaic nyei mouz deic, nyei mauv naaic hnangv nor bun taux mbuo. Hnangv Baulo gorngv taux mbuox ninh mbuo nor, bun mbuo haih hiuv duqv oc, weic zuqc hnyouv bun mbuo maaih cong-mengh, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv maaih i nyungc cong-mengh, yie oix zuqc zunv gorngv oc. Ging-Sou gorngv maaih i nyungc cong-mengh yiem naaiv seix zaangc naaiv. Tin-dorngh njiec daaih nyei cong-mengh caux baamh gen nyei cong-mengh. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo oix gorngv baamh gen nyei cong-mengh oc, weic zuqc baamh gen nyei cong-mengh mienh buatc taux, mienh ceng taux. Mv baac Tin-Hungh nyei cong-mengh naaic oc, duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv naaic mienh mv oix oc, mienh mv lorz taux naaic. Yaagorpc Sou 3 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yiem meih mbuo naaic maaih haaix dauh guai nyei cong-mengh nyei fai? Ninh oix zuqc longc suonc hnyouv longc cong-mengh zoux kuv sic bun cing ninh dongh naaiv nyungc mienh. Se gorngv maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh, dongh yiem tin-dorngh daaih nyei cong-mengh naaic, zoux kuv sic bun cing dongh ninh mbuo zoux dongh nyungc mienh. 14 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih hnyouv im mueic jieqv, kungx douh ganh duqv longx hnangv, maiv dungx ceng ganh maaih cong-mengh, maiv dungx gorngv gorngv-baeqc, ninh gorngv maiv dungx gorngv-baeqc ngaengc zien leiz. Ninh gorngv baamh gen nyei cong-mengh naaiv, zorqv mienh maaih nyungc cong-mengh naaiv, ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo maaih hnyouv im nyei baengc. Se gorngv meih maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh bun taux meih maengc naaic, meih hiuv duqv Tin-Hungh guangc meih zuiz, meih yaac guangc meih nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv heuc meih guangc meih nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc meih zuiz nor. Mv gunv mienh zoux nyei haaix nyungc bun meih baac oc, mienh tov tov naaic mv jienv bun meih hnangv mienh ding Yesu yiem ziepc nzaangc jaax nor. Ninh mienh mv tov Yesu guangc ninh mbuo zuiz weic bun ninh ganh mv im yiem ninh maengc. Maaih Tin-Hungh cong-mengh nyei mienh hnangv nor, mv maaih hnyouv im oc. Mv gunv gorngv mienh zoux jauv bun taux ninh mbuo naaic mv horpc fai, mv baac ninh mbuo ganh nyei mv maaih hnyouv im. Ninh mbuo yaac mv mueic jieqv taux mienh zoux waaic nyei jauv, mv mueic jieqv taux mienh duqv nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv mienh nzauh, mbuo caux jienv mienh nzauh, mienh duqv longx, mbuo caux jienv mienh a'hneiv. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx mueic jieqv orqv nyei jauv, mbuo mv mueic jieqv taux mienh zoux waaic nyei sic. Zien Tin-Hungh nyei cong-mengh naaic hnangv nor, mv hnyouv im, mv mueic jieqv, mv kungx douh ganh duqv longx hnangv. Mv zeiz gorngv kungx mangc taux nyei nza'hmien buonc, haaix nyungc yie duqv longx kungx bun yie ganh duqv longx. Mv zeiz, mbuo mangc gaax mbuo zoux nyei sic naaic hnangv nor bun yietc zungv mienh duqv longx. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan naaic hnangv oc, ninh mbuo yaac mv gorngv, ninh gorngv mv dungx gorngv taux gorngv-baeqc ngaengc zien leiz. Maaih leiz gorngv ninh mbuo zoux nyei sic naaic doix-dekc taux zien leiz jauv. Sortv mbuo doix zoux siec doix-dekc taux zien leiz naaic, ninh mbuo gorngv-baeqc ngaengc taux zien leiz. Weic naaiv mbuo buatc da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv maaih zuiz oc, mbuo gorngv Tin-Hungh naaic gorngv-baeqc. Tin-Hungh gorngv mbuo zoux naaiv zuiz, mbuo gorngv aeqv, zeiz zuiz, mbuo se buatc caux hnangv nor. 15 yiemc ninh gorngv, naaiv nyungc cong-mengh se maiv hnangv yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh. Ninh gorngv taux baamh gen nyei cong-mengh caux tin-dorngh cong-mengh mv fih hnangv oc. Se baamh gen nyei, dongh yiem mienh nyei hnyouv cuotv daaih nyei, yaac yiem mienv cuotv daaih nyei cong-mengh. Ninh gorngv, im, mueic jieqv, kungx douh ganh duqv longx, ceng ganh nyei cong-mengh, maaih gorngv-baeqc nyei jauv oc, naaiv mienv cuotv daaih oc. Ninh gorngv taux mienh nyei hnyouv caux mienv cuotv daaih hnangv. Haaix norm dorngx maaih mienh mueic jieqv, douh ganh duqv longx, wuov norm dorngx ziouc ceux lunc maaih naaiv nyungc waaic sic cuotv daaih. Nyungc-nyungc dorngx mbuo buatc taux hnangv nor. Mbuo buatc taux se gorngv haaix norm dorngx maaih, mv daaih gorngv dorngx oc, haaix norm biauv mienh, haaix norm jaa mienh maaih nyungc sic cuotv daaih, mbuo daaih buatc fih hnangv nyei. Maaih mueic jieqv, maaih douh ganh duqv longx, maaih nyungc dorngx oc, daaih haih maaih ceux lunc nyei sic. Yie gorngv ei jienv yiemc Ging-Sou zungv haih yienc nyei. Mv baac 17 yiemc ninh gorngv, yiem gu'nguaaic daaih nyei cong-mengh da'yietv se cing-nzengc nyei. Cing-nzengc oc, mv maaih waaic sic, mv maaih orqv nyei sic, mv hnamv taux dongh waaic sic caux mienh nyei jauv nor. Hnangv gorngv mbuo hnangv nor gorngv hnangv nor mi'aqv, mv maaih hnamv taux nqa'haav nqaang nyei jauv. Mv maaih gorngv yie daaih qam meih mv baac dorh nzuqc nzopv meih nqa'haav nqaang, mv zeiz nyungc jauv. Cing-nzengc nyei, dunh yunh nyei, yiem Tin-Hungh daaih taux naaic hnangv nor. Mv maaih waaic sic oc. Liuz mv daan hnangv ninh gorngv, mv daan gorngv mv maaih waaic sic hnangv. Ninh gorngv taux gorngv yietc zungv cing-nzengc nyei, baengh orn nyei. Wuom-laangc ndongc haaix camv maiv baac oc, maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh nyei mienh mbuo buatc oc, buatc wuom mv zuqc taux ninh mbuo. Mv buatc ninh mbuo zuqc nyaiv nyiuv hnangv maaih deix mienh gorngv, mangc lungh yaac hlang, mangc ndau yaac aiv. Ninh mbuo gorngv, maaih Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih naaic, ninh zeix nyungc-nyungc ninh gunv jienv naaic, meih hnangv zuqc nzauh taux naaic. Naaic bun mbuo mangc taux maaih baengh orn nyei, maaih suonc nyei, hec duqv gorngv nyei. Mbuo mangc taux hnangv yie gorngv mbuo muonz hec duqv gorngv gorqv, mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo gorngv zien nyei mingh taux ndau daaih fih hnangv nzengc. Hnangv nyungc gorngv naaiv fih hnangv nzengc, haaix ndau baac weic zuqc mbuo mv jangx. Mbuo gorngv-baeqc hnangv mbuo zuqc jangx naaic hnangv nor, weic zuqc yie gorngv nyungc mbuox dauh, gorngv nyungc mbuox dauh, dauh mbuo mv gorngv lorqc, mbuo hiuv duqv mbuo gorngv naaic mv doix diuc aqv. Ninh gorngv hnangv nor gorngv nyei, zien nyei, hungh hec gorngv nyei. Naaiv nyungc cong-mengh naaic laanh korv-lienh laanh, yaac kungx zoux cuotv sic hnangv, zoux kuv sic hnangv. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo gorngv hnangv oc, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic bun cing maaih cong-mengh naaic yiem mbuo zoux nyei sic oc. Mbuo zoux nyei naaic hnangv nor tengx duqv mbuo nyei fu'jueiv oc. Ninh gorngv zuiz oc, zuiz mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic taux buo biei doic mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ih zanc naaic mbuo mangc taux mbuo ganh nyei m'zing mbuo duqv buatc nyei. Se gorngv mbuo zoux domh mienh oc, mbuo zoux nyei zuiz hoic taux mbuo nyei. Mbuo ganh zuiz mbuo ganh zuqc ndaam-dorng oc. Mbuo zoux nyei zuiz naaic mv daan gorngv hoic taux yietc doic hnangv, i doic buo doic. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv Ging-Sou oc, mv dauh hungh oc, ninh gan longx gau Tin-Hungh nyei, mv baac ninh ginv zoux dorngc Tin-Hungh, bieqc zaangc Tin-Hungh biauv benx gomh huv baengc. Ninh gorngv, se gorngv yie bieqc Tin-Hungh biauv, yie benx gomh huv baengc, Tin-Hungh yie mv bieqc. Ninh doix gorngv, nyei die liuz mv bieqc, nyei die mv bieqc nor, yie liuz mv bieqc Tin-Hungh biauv, yie mv mingh zaangc Tin-Hungh. Ninh nyei fun gorngv, hnangv nor nor, nyei ong mv bieqc Tin-Hungh biauv, nyei die mv bieqc dangh, yie dorh nyei dorn mingh ziec bun zienh. Mbuo mangc taux Ahaz, meih mangc jienv nzuonx ninh die, mangc taux ninh ong oc, hnangv nor. Buo doic mienh hnangv nor, zuiz naaic hnangv nor hoic taux. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Corc mbuo mangc taux mbuo zoux zuiz, mbuo gorngv, naaic yie zoux yie ganh hoic taux yie ganh, mv zeiz lorqc. Mbuo mangc oc, mbuo zoux nyei zuiz naaic tengx oc, corc mbuo zoux longx nyei sic tengx duqv 1000 doic naaic, ninh gorngv oc. Mv baac mbuo zoux waaic sic hoic buo doic mienh. Weic zuqc haaix nyungc mbuo m'zing mangc duqv buatc nyei aqv. Zoux nyei ninh gorngv mv zeiz gorngv gorqv camv doic hnangv, buo doic mbuo m'zing mangc duqv buatc. Ninh gorngv naaic hnangv nor nyei, kungx zoux kuv sic hnangv. Ninh gorngv maiv mangc faix haaix dauh, yaac maiv maaih beih zaqc hnyouv njuotv nyei sic. Eix leiz naaic mv zeiz gorngv mbuox meih nyei. Yie gorngv mbuox mbuo, buatc zuqc daaih zuqc, dorngc daaih dorngc. Mv zeiz gorngv gorngv daaih mienh oix muangx. Naaiv hnangv nor maaih deix ninh gorngv ninh mbuo zoux mbuo doic nor, baan duqv mbuo buangh zuqc kouv naanc, baan duqv mbuo maaih hoic sic yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv ninh mbuo zoux mbuo doic, maaih mienh hnangv nor corc mv hiuv duqv Tin-Hungh, baan duqv ninh mbuo hnangv nor duqv daaih nor, a'hneiv gorngv fungc aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv maaih nyungc hnyouv, mbuo gengh oix mbuo duqv longx hnangv. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc cong-mengh. Mbuo tov Tin-Hungh nyei, tov nor mbuo longc sienx fim tov nyei fai? Duqv daaih mbuo longc weic Tin-Hungh nyei fai? Mv daaih gorngv tov cong-mengh hnangv, tov diuh nyungc, tov Ziouv tipv sienx fim, tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Mbuo longc sienx fim tov nyei fai? Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux.